Halleluiah. Halleluiah. Pasian zahtakna tawh i tunna tek panin dingto khawm ni. Lai Siangtho, Pasian kammal Lai Siangtho kong sim dingah tua kalin i suahtakna bangbangin a mailamah a pai nuamte pai khawm ziahziah dingah kizawn hi hang. Late nambat 118, tang khatna. Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cihleh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. Amen. Halleluiah. Hih Lai Siangtho tang i vekin i ci khawm thei dia. Late nambat 118, tang khatna. Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cihleh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. Amen. Oh, give thanks to the Lord, for he is good, because his mercy endureth forever. Amen. Tuni pen eite lungdam ni hi a, siapa kum tampi Pasian sungah kibual in ah, tuni gualzawhna lantei kha nei ding hi. Amen. Amen. Topa tungah i lungsim tuni in ah a hoihnate mu ngiat dingin ah Topa tungah khatvei ei mahmah Topa tungah ki-apna khat nei khawm ni. Oh, halleluiah, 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 amen, amen, amen. Oh, Topa, tuni Topa hih lai munah nangmah kong sam uh hi, kote laizang ah nangman na hong sem in. Topa aw, tuni in, aw, nidang tawh kibang lo in Topa na hoihnate a thakin hong musak in. Tuni in Topa hih lai munah dam lote tungah damna, aw, suakta lote tungah suahtakna, aw, kha dam lote tungah kha damna, aw, Topa taksa dam lote tungah taksa damna, tuni in nangmah kong ngai uh hi. Halleluiah, tuni in phatna biakpiakna hih late ka sak uh ciangin Topa, nangmah hoihnate ka muhna uh, nangmah tawh ka nginai semsemna late uh sak ngiat in tuni in Topa. Oh, halleluiah, bei thei lo hehpihna, nong itna, nong hehpihnate hang na min kong phat uh hi. Oh, amen, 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 amen. Halleluiah, amen, amen. A bei thei lo hehpihna le itna in kizom tenna, zing ni suak bang in thazel a, ni a suak pelmawh bang thuman hi. Halleluiah. Topa lungdam lua ing ei. Oh, itna hehpihna tawh nangmah na kidim hi. Halleluiah. Nang tawh kibang kei. Nong laksa thu lamdang. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong hehsak hi. Halleluiah, amen, halleluiah. Oh, halleluiah. Tua lian Pasian phat khawm ziahziah lai ni. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na min thang in nang na lian hi Topa. Van le tangtungte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hong Pasian nang a ding nungta hi. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, hallelujah. Hallelujah, amen. Ai fo rabakasa, rabakasa. Oh, hallelujah. Topa tungah lungdamna ko khawm, ko khawm lai ni. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, amen, hallelujah. Topa lungdam ung tuni, Topa phatna biakpiaknate. Nangmah in Topa aw ka kipat hun ciangin, ka kipat, a kipat tuni a laizang Topa aw ciang nong nong gualzawh man lungdam ung phatna biakpiaknate. Aw Topa aw kong phatna, kong biakpiaknate uh nangmah na namtui nong sansak in. Aw Topa na minthanna hisak in, na vangliatna hisak in. Aw hih lai munah Topa na pawlpi sungah, aw Topa aw nangmah in, aw na thunungtate kigen tawntung henla. Aw Topa aw, kha nopsaknate Topa kizom paisuak den ta hen. Halleluiah, amen. Topa lungdam ngei tu. Halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ngei tuni. Aw Topa aw, ka neih lai uh Topa kigen ding thu, kisa ding late, aw Topa program tuamtuamte nangma zia le tong bangin hong makaih lai ta in ci-in lungdam ko. Jesu na min sung kong ki-ap kik uh hi. Amen. Sunday school te a mai-ah tu ding ci. Ya, Sunday school te maw. A mai-ah naupangte tu ding. A vanglian i biak Pasian in minthanna khempeuh tang masa ta hen. Pasian pen phat dingin kilawm in ah i lungsim khempeuh, i hatna khempeuh hong piak kha tawh phat dingah kilawm tawntung i Pasian phatna biakpiakna kihel kha mimal khat ciat tungah Jesu hoihna thakin hong tung ta hen. Reverend Michael Lian a nu le a pa sung pan a suah zawh kum 70, Pasian na a sep zawh kum 40, kum 50 sungah lut ta in ah, Pasian in ah nupa nuam innkuan a phuh zawh kum 36 sungah a tonpihnate, a diakdiakin ah Pasian a zatnate, tuni in ah Sia Michael le a innkuanpihte nakpi taka pahtawina Pasian i pahtawi kawmin ah celebration, ministerial celebration ci-in ah hun thupi tak hong zangsak Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Ama laibu tawh kisai in ah a ngah zong om ni in ah, a ngah lo i om a, thusate tung le inntekte ci ni in ah, tuni amau inntekte i gen tak ciang a Sia Michael-te i genna hi in cin. Front page ah, laimai, a kawm tungah siapa i kammal, Lai Siangtho kammal a tangtel hi cin hong sim ning ah, tua ciang Lai Siangtho mun khat hong sim lai ning. Late 118, tang 24, GNT, Good News Translation panin ah a kammal ei deihdan tawh kituak pen a im na kila hi in ah, a Mang lai in hong sim masa ning ei. This is the day of the Lord's victory. Let us be happy. Let us celebrate. Topa gualzawh ni tuni hi a, lungdam in ah pahtawi khawm ding hi hang, ci hi in ah, tua pen siapa i laibu tunga kong sim hi in ah, Lai Siangtho mun khat hong sim lai ning in ah, Marku a lian 14. Marku a lian 14 a neu 9-na hong sim ning, Pasian thu ngai ni. Hih thu limtakin phawk un. Lungdamna thu a kihilhna leitung mun khempeuh ah hih nu thu kiphawkin kei tungah hong sepnate kigengen ding hi. Kei tungah hong sepna a cih tua numeinu in ah Jesu a mittuite tawh Jesu khe dongin ah napna bawlin nulsak, a sam tawh nulsakin sathau manpha mahmah tawh nasia takin ah Jesu tungah a sepnate hi a, Jesu zong nuam mahmah hi ding hi. Leitung khempeuh ah lungdamna thu a kigen tak ciangin ah hih nu in ah kei tungah hong sepnate kigengen ding ci hi. Tuni in ah Sia Michael Topa in ah hong zatsaknate pawlpi in ah bangci bangin ah tangko thei ding, hih pahtawina hunpi bangci bawl thei ding ci-in ah nakpi takin ah kivaihawm in ah, kikhop khit tak ciangin an nekna, itna ankuang an nekna, meipum bawng ngiat kivaihawm in ah tua tawh zong kinei in ah, tuni hun bawl dan ding zia zong pawlpi nasia takin ah hoih thei penpen le a picing thei penpen in nasia takin a kivaihawm hi in, tua tak ciangin ah siapipa Sia Michael i deihdan tawh kituak ding kikumkhawm in ah hun nuam takin ah Topa'n hong zangsak khin in ah hong zangsak lai ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua tak ciang tuni in ah mai Khazih sungah unaute state tuamtuam pan ahi zongin ah, hih local sung pan ahi lo, local tuamtuam panin zong kong muh a nakpi takin ah lungdam hi. Pasian mi siangtho a ngaite in ah mi siangtho thupha ngah ding a, Pasian kamsang a ngaite in Pasian kamsang thupha ngah ding a cihte mimal khat ciat tungah Jesu Khazih min tawh hong tung ta hen. Hun zat zia tawh kisai in ah bulletin pen pawlpi in ah mipi a kihawm nawn lo in ah pawlpi vaiba kikhah in, tua hi in ah, bulletin a nei lo zong om kha ngelngel ni in ah, a hoih zaw dingin ah pawlpi vaihawmna ahih manin ah a lem theithei ding kong lemto ding a, tu in ah a masa penpen in ah sumpi apna sawma khat piakkhiatnate i nei ding a, dentak ciangin ah hunpi kisam, siapipa hunpi hong zang ding a, hunpi sungah amau innkuan in ah a gen ding, pulak ding khempeuh Pasian thu banah amau hong zomto dingin, tua khit tak ciangin ah, pawlpi tuamtuam pan ahi zongin ah pahtawina, tua khit takteh pawlpi mite, Pasian mi siangthote i piakkhiat khopna Sia Michael a ding, amau innkuan a ding piakkhiat khopnate cih bangin a nuam takin a zangto ding hi hang. Ina sumpi apna, piakkhiatna apna nei ni ina, sumpi dong ding le lasa dingte hong gen masa bilbel ning ina. Sumpi hong donsak ding ina Pa Thang Khan Gen, Pa Thang Muan Lian, Pa Thang Ngaih Lang, amaute hong pai uh hen la, tua khit tak ciang tua hun sung ina Pasian min phatna etlawm taka, ngaihnop taka hong neih ding ina Zion Quartet-te zong amah hong pai hen la, sumpi piakkhiatna khempeuh hong apsak ding ina Reverend Cin Ton Thang Jesu min tawh amah le a fek khempeuh ina khutbetna tawh sam ding hi hang. Tuni-in ah maithak muakna zong i neih loh ni ding ahi hi. Hun thupi, ni thupi mahmah ahih manin ah sumpite ap pah ding hi hang. Topa mah kun ni. Halleluiah, ka Pasian, ka nuam uh hi. Tuni Topa, zan nitakin ah ka vekpi in nong lumsak a, nangmah nong kepna hang Topa, zingsang thawh nuam nong thongsak a, na biakbuk temple-te Topa, anglumte a ngat kik thei dingin ka nuntakna hong tonpih ahih ciang biakpiakna painate hong tonpih vanglian Topa, na tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. Tuni a diakdiakin Topa, siapipa a leipian kum 70 a cinna pahtawina pawlpi in Topa, a namtui thei pen le Topa, limci thei pen ka bawl ni uh hi a. Aw, hih pawi sungah zong Topa, hong uapa hong zo a hong pai na mi siangthote in ah thupha ngah hen la, cidam takin Topa nuntakna uh ah nangma tonpihna, nangma hong phu hunate zong Jesu ah nangman hong piaksak ngiat ta in. Tuni-in Topa, na tate in Topa, biakpiakna sungah cidamna nong piak, ludamna nong piak. Aw Topa, sehsuah sawmah khatte, nipi sumpite, sum anpalte, anpalte kong tonpih uh hi. Hihte Topa, a siangtho namtui hong sansak inla, aw, mawhna khutin khia i mah taleh Topa, nang in a siang na sansak a, a kizatna kizenna muitui le muibun dingin sathau hong nilhsak, thupha hong piaksak ta in. Nangma ziam Topa, gualzawhna hong pia inla, tuni Topa, a kisem ding, a kibawl ding thugenna, lagenna, phatna, lahoihna, hihna bangkim khempeuh Topa, nangman oplum a, aw, na hoihnate tawh hong tuam a, sathau nong nilhsak dingin zong na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Piakkhiatna namcinte nangma minthanna thupina hong suaksak in. Lungdam ko in, na Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ap uh hi. Amen. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Tuni a i siapipa i pawi tawh kisai in ah ko zong la sa thei ding cih hong kigen tak ciang nakpi takin angtang le ka lung uh dam mahmah in ah tuni a kong lasak ding uh ahih leh siapipa i phuah Van Jerusalem Thak cih la hi ding hi. Hello. Lungdam peuhmah, hih la pen tawmkhat a kisa masa tawh a chorus a verse tawmkhat kilamdang ding in ah, ahih hangin ah siapa i phuah dan in ah hong sa ding hi ung ci hong gen nuam ing. sem ding uh hi. Aw Topa, kei a na thupi lua, nang lo buang gam lua ding ken nei kei. Van Jerusalem thak nuam, van mi siangthote lenna, van khuapi ah zong Topa, nang lo buang kuamah dang nei kei. Aw Topa, kei a na thupi lua, nang lo buang gam lua ding ken nei kei. Van Jerusalem thak nuam, van mi siangthote lenna, van khuapi ah zong Topa, nang lo buang kuamah dang nei kei. Topa minthanna hi ta hen. Siapa laibu, laimai 116, a la phuah dawng sagih pan a dawng thumna a kigelhna hi ei. Sia Michael pen pasal mel hoih mahmah, tha kicing khat hi in, lam siam, la sa le zong a eu siam e amah. En, a phuak zong siam in, la malgolh zong siam in, Pasian hun, i hunte nuamtang zangsak ding a den tak ciang a request amah le zong, amah bekin a sak khawng i request zong om lo hi di va mah taw. Khai leh, tuni in ah, Reverend Michael Lian i cih pen a diakdiak khanlawhna, UPC sung bek ahi lo, Zomi sungah khanlawhna lama a thuk pai a tamzaw pawlpi tuamtuam, Zomi thuthei zaw deuh ci phial ni in ah, Pasian nasem a thei lo kuamah om lo ding hi. Tuni in ah eite laizangah cidam mahmah in ah, ko gualgual kum 50 gualgualte pawl sang hat tuak zaw lai maw, om seusau in. Zomite pen i sih khit khawng ciang kipahtawi in a hoih theithei kizunzun in ah, a man la zaw nawn lo mah taw. Ahi zong tuni in ah siapa pen hampha ka sa a, i vek khempeuh i hampha a, Pasian mahmah i Lai Siangtho simna mah bangin ah, ama tungah na hoih a bawlte pen ama thu a kigen ding Topa'n phal hi. Halleluiah. Khat veivei ei kha nasem, ei le ei kong kimawhsak kul ken, mi pawlkhat ci ziau ni mah taw. Mihingte khong kipahtawi ding hi kei e. Ei le ei khong kipahtawi kul kei, Pasian bek pahtawi ding ci-in. Tua bang hi lo, Pasian in ah a laptoh mite, zahtak bangte na zahtak un, pahtawi huaite na pahtawi un, a lungdam om na lungdampih un ci-in ah khat le khat tungah thupha kibawl pen Pasian zia le tong hi. Halleluiah. Tuni in ah hih bangin ah pawlpite in ah vaihawm siam ka sa a, tua tak ciangin ah i gen mah bangin ah i sumpi a pai siapa in bel maithak kimuak ni hi kei ci-in, maithak kimuak ni taktak hi tuni pen maw. Kinak muak mahmah hang cih tua, kammal gen i siam kei leh zong kimuak mahmah hi hang cih tua gen pahpah nuam hang in ah, den tak ciang zong tawmtawm helto zel lai ni in ah. Tu in ah i vekin dingto photphot dih ni guai, i vekin dingto photphot ni. Sia Michael, Reverend Michael Lian, Apostolic United Pentecostal Church International Senior Pastor hi in ah, hih tengah local a kidin khit zawh 2011 panin ah tuni ciang Topa'n hong zatsak mahmah in ah, i local a ding bek hong zatsak lo in ah, ama tungah pawlpi tuamtuam pan zong thunget a pai om den hi, mun tuamtuam, gam tuamtuam pan zong, thungen a dawh bang tampi tak om in ah, US gambup ah state khempeuh phial ah thuphate va hawm in ah, khagal va do in ah, a laibu a om mah bangin ah Topa tonpihna, Kawlgam, India, USA, Israel dongin ah Pasian nasem mi thupi mahmah hi in ah, a laibu sungah zong tampi tak a sim khinten i mu dih a, tuni in ah eite laizangah Pasian thu tawh hanthotna nasiatakin hong nei ding hi. Tua khit tak ciang hih hun sungin ah amau innkuan vai tawh kisai in ah innkuan pan hun a om a leh zong amau hoihsak dan amau hong zangto ding a, tua khit tak ciangin ah pahtawina tuamtuamte, la tampi tak zong om lai in ah, tuate sermon khit tak ciang zato ding hi hang. I senior pastor pa, siapi pa, Reverend Michael Lian, amah le a zang ding Kha Siangtho i muakna in ah Halleluiah kua vei tawh muak leng ut hang ei. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 A tawpna ngei mahmah in. Halleluiah. Siapa in ah tu in hong cih tak ciang tu ding a, Topa in a lamdang takin ah tuni in nang le kei a ding hong zatsak ding hi. Amen. Topa minthanna tang ta hen. Nungteng ka buk vei gawp ka hih manin ah ka aw siang lo ding in ah khat veivei a kiman lo thei maw. Tuni in hong pai mimal khempeuhte kong muh ciang ka lungdam mahmah, ciah nawn lo in ci-in ah, gen dimdiam in zong thugen zong a gen nuam teng gen hen la ci-in om mai leng ut dingin nuamsa mahmah ngei. Note tawh kithuah ding pen a leitung bek ut nawn kei ngei, vangam ah zong kithuah to ni ngei. Kuamah pelem lo ding. Tuni a Viber kong sap zong om, a phone tawh kong sap zong om in, hong pai thei lo pawlkhat om in, hong pai thei zong pawlkhat om in, Sia Kam Kap bang ci mai ne, a min in lo kha le, tu sang thupha kong dawh cin hong pai in a thu hong sang ci mai e. Kei bel no pawlpi a thunei kei vengin pawlpi khak ding a, na khak ding tu ciang nong pai gai ding ken ci e. Tu la ken thu nei lo mate ci a man zong he ci pah ziau lele. Tuni in Pasian hong hehpihna tawh, hia ka sanggampa, ka nau Sia Cin No, Tulsa pan hong pai in. Ciangin ah Bowling Green pan hong pai ahi zongin, district tuamtuam pan, a level tuamtuam pan hong pai zong vak uh cin. Pawlpi tuamtuam pan hong paite khempeuh zong na mel kong muh ciang ken hih hong no setset nuam mai e. Nu Kam Vung bang a lam lai nih vei na no set man. Ai, ci le, kino setset mai dia, sum le bei le peuhmah lo maw. A nuamsa ci ca lamlam leng na Topa pahtawi le. I Pasian nuam in, ei, ama sang nuam zaw in, ei, i cidam zaw ahih manin ah. Halleluiah, Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni in ah, Lai Siangtho ka sim ma-in ah ken thungetna khat, Sia Ton Thang ken sam nuam e. Amah pen ka laibu a lakah pa lo. Tua ciangin ah Sia Khup lamah laibu a lua kisa a, hi mahmah lo. Amah kei ka lungkia takte amah lungkia vet lo a, a tangtang in. Kei tungah nong bawl khempeuhte tuni in ah Pasian tawh a kizom ngiat dia ken thu ngen. Hata khat hong gen pak nuntak ciangin ah Sia Thang amah hong gen nupa lo hong gen in. Topa ken hih pawlpi ten lungdam ko biakpiakna khat hong neihsak dih a. Ken bang kei lam pan bang cih dih kiam cin. Nang pen, nang a dih pen thupha na piak dih hi cin. Tua ciangin bangci thupha piak dih cin ah, thu ngen ngen. Nai 2, zingsang nai 2 khawng sa tak ciang Topa ka ihmut suak la in ah ka cih leh a lamdang mahmah khat maw. Topa in kei hopih kik in. Zo tai dong tai pian dan ve aw. Nang lo kuan sing pua dih kisa maw. Na ihmut a suak a la sun zong te ihmu thei lo na hong cin ka nuih za tak man. Oi, hong zo tai bilbel mah zong zo pau khawng tong tai ve aw. Lo, nang lo kuan sing pua dih kisa maw. Na Topa ka ihmut suak lum ning ka cih leh nang lo kuan sing pua dih kisa maw. Sun zangte na ihmu suak a le ihmu thei tong cia. A tu cih pen a kei le kei ka kitok a ka nuih zat cih tak a za e. Tua le bang cih dih kiam cia thu ka nget toto va le thupha na piak dih bek hi. Na kam tawh thupha na piak dih, nang thupha nei kei teh. A yang mi khat peuh hong pai peuh sen khat na leng lei-ah kiasak lo ding. Thupha pia ding. Cun cia thu ngen ngen, thu ngen a tawpna tak ciangah, a mundang khawng a ten zong thupha hong lungdampih nuam cih khawng gen e. Tuni pen lungdam dih a hiang lungdampih kul lo vina nong pai peuh, nong puak peuhmah pen thupha dawh nai dih hi. Cina tu ciangah thu ngen ngen ka ngen ka takteh, a ni nih ni tak ciangah ka nau, hia Sia Joseph in, tuang na ciang ngen takteh. Tua le bawng tawh thupha dawh nuamte 500. Keel tawh vok ci lo din, keel ci lo din a thupha dawh nuamte 300. Takcia ak tawh thupha dawh nuamte 10. 15, 18 ci khawng hong tawite akpi no kai. Ai, ka nuih hong za le. Akpi no kai tawh thupha dawh ci khawng peuh kei le kei pen Pasian mong kei, hong ciamnuih bawl ciang kei tha ngah ci le. Tua bang dan tuni in a hong pai mimal khempeuhte tungah Pasian i vangliatna na muh nading uh tuni in a eite in thu deihtak ngen dih hang. A diakin a tuni a hong pai mimal khempeuhte, lam napi tak hong pai hia ka sanggamte, hia ka Sia Cin Note bang zong inn khawng ngah uh vaw, inn zong no, Paul Cingte note hotel tung nung cin a, tuni a maw nong kizem dan khempeuhte uh leh den in a, hia Pa Pilate kizem dan ka muh takteh ka lungdam peuhmah. La sak khatna tawh puansut ngah thei ciang dia Topan thupha hong piakte hiang, Topan minthanna tang ta hen. Khatvei la na sak uh la sut khat ngah lian. Amau uniform a khatvei la hong sa ding da uniform ngah ziau maw. I Pasian pen a hau ngiat hi, halleluiah. Ci zong thak ka ngah mahmah khat om te ciang ko bang zong, kei bang zong ka puan a masa hi lo hi ve. Hi di, khat hi ka hia le a tawpna te, tu takte, innkuanpihte tu khua lai ne cin. Amah zong kiging, kei zong ka lungsim khel leuleu. Hih ka muh takte hoih sa leuleu. Hoih ka sak takte hih le lai te amah zong khel leuleu in. Ka lawmnu bang puan nih vei khawng a lei mang hi ve aw. Puan kihau mahmah tai maw kai maw. Tuni a nong hih laitak hong pai mimal khempeuhte tuni a na silh lian uh, na puan mahmah pen biakpiak nading Topan thupha hong pia ta hen. Pasian thupha ngah nading puan ngiat dih hi. Tua kei zong hih Pasian thupha ka ngah nading cin kei tha ka ngah. Tu teng pen thu masa i pak sak pak ning in a. Tua ciangin a, hia, na vekpi un na tu phot un la, Sia Thang hong kahto ding a. A gen bangbang a man gen ding. Tua khit tak ciangin a, i hun, kei hun dih pen a thak a thu hong ngetsak se dih. Ci dan khat hi leh lungdam ei, Topan than tang ei no. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in a Siapipa Reverend Michael Lian in a hun limci a sakuang manpha mahmah hong hawh theih manin a nakpi tak ka lungdam a, tuni in a thunuam tawh ama ziak in a pawlpi in vai i hawm hun sung in a mi zah tuilu tuitaw pan hong kaikhawm, ama hoihnate tawh hong kituntuahsak a nungta vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu ka ko masa hi. Halleluiah. Tuni in a thu tam kong gen kei ding a, lai tawh ka golh ahih manin a, lai tawh ka golhna bangin a hong sim ding hi. September 29, 2024, Apostolic UPCI khatna ah sawltak nungzuipite khekhap zui in, citak le thuman in a nasempa Reverend Michael Lian aw, zahtakna sang pen Jesu min tawh kong pia hi. Nihna ah, a zu a ham thuakin giming tawling ci loin, na lei pian kum, kum 70 dong siangtho le namtui takin Topa mi siangtho tuute a cing a vil zo Pasian galkap hangsan na hi hi. Thumna ah, Piancil a lian 15 a neu 1, hih thute khit ciangin a mang sungah Topa thu Abraham tungah hong tung a, Abraham aw, lau kei in. Keimah in lauhuaina panin nang ka hong hu ding a, na thaman lian mahmah ding hi, a cih mah bangin, Reverend Michael Lian aw, na thaman lian mahmah ding hi. Praise the Lord. Cidam khansauna Jesu Pasian in hong pia ta hen. Paikhiatna lian 17 a neu 12. Ahi hangin Moses a khut kham hi. Tua ahih ciangin amaute in suangtum khat la-in, amaute in suangtum khat la-in, ama nuai-ah koih uh a, tua suangtungah amah tu a, Aaron le Hur in a pang khat tuak panin ama khutte len uh hi. Tua ahih ciangin ni tum mateng ama khutte kip hi. Tua ahih manin Reverend Michael Lian aw, na pension dong kiptak le puk het loin hong tonpih vanglian Pasian a minthang tawntung ta hen. Timote nihna a lian 4 a neu 5. Ahi zongin nang na hih leh thu khempeuh ah na lungsim ki-ukin, haksatnate na thuak inla, Pasian thugen nasep semin, na nasepna ma na tun in. Reverend Michael Lian aw, siangtho le namtui takin Pasian tuunote na cinna, na kepna huaina ah a matun galkap hangsan na hi hi. Topa lenggah huan sungah na seppih hong it Reverend Cin Ton Thang. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua teng a tom vilvel in ah, kong gen nop, kong pulak nop hi. Tuni in ah ka nuam mahmah a, siapipa in ah thungetna khat hong nei ning. Topa mah kiko ni. Halleluiah. Topa, ka nuam mahmah hi. Na tapa tuni Reverend Michael Lian, a leipian kum Topa kum 70 dong, aw Topa, sum a puk loin, numei a puk loin, puk theihna Topa thangdai tampite na kantanpih a, tuni Topa pahtawina ni hun sungah pawlpite tawh Topa, aw Topa, tuilui tuitaw pan Topa mi hih zah hong kaikhawm a, kote biakpiakna a limci namtui hong luisak vanglian Topa, na tungah lungdam kong ko uh hi. Na tapa nangman kanzaw in, aw Topa, sun bang ahi, zan bang ahi zongin a beisa na zat mah bangin a zah nih a zah thum Topa hong zatsak to zel inla, na khuapi gamtual nuam Topa a lut dongin a nuntakna Topa nangman na tonpih ngei bangin Topa hong tonpih ngiat ta in. Na tapa cidam le khansau a, aw Topa, a tu a tate tawh kum tampi tak kikhawl dingin min manpha belna Jesu na min tawh thu ngetsakin thupha ka pia ngiat hi. Den ciang Topa, a sep ding a bawl ding na thute Topa nangman, aw Topa, a leite kamte lok inla, aw Topa, hong pulak dingte zong Topa a muibun ngiat dingin Topa hong tathiamsak inla thupha hong piaksak ta in. Aw Topa, a nupa un, aw kikhantul in, aw Topa, hin sawt khan sawt in, a innkuan bangkua sung uah nu pen pa pen nangmah hi tawntung inla, na zia bangin Topa, aw a gualzo innkuan, a lawhcing innkuan, na lungtuak innkuan, na maipha ngah innkuan hisak tawntung ta in. Tuni tan Topa, kei mahmah zong amah tawh Topa kum 10 tangcim bang na na semkhawm kha in, aw ama tung pan zong thupha tampi tak ka ngah man ka lung a dam mahmah. Tua ahih man tuni in ama tung pana, aw Satan khat Topa ka ngahte zong, kei zong a kem siam, a cingbit siam dingin zong thupha nong piak dingin zong na hehpihna kong ngen kik hi. Na tapa Reverend Michael Lian oplum inla, tonpih inla, na vantung khuamual hong suah liailiai le hong lut khop ni dongin nangman hong kithuahpih inla, cidam khansau in nuamin a nuntak khua hun sung nangman hong makaih inla hong tonpih ngiat ta in. Lungdam ko in, na Jesu na min tawh thu ngetsak in thupha pia in, na khut ah kong ap uh hi. Amen. Ka lungdam e, khut beng ziazia ni. Lungdam mahmah hi. Hello. Hello. Tuni pen lungdam kohna le leitung dana denen Sia Khup in a gen mah bangin ah, Sia Tuan Pu in ah a inn ka lun ni uh, thu ka ngetsak ni uh in, inn peuhmah hoih lo a ci thei, a ci peuhmah om lo ding. A cih bang dana kei hoihna bek kigen ding ahih manin, kei hoihna hi loin Jesu hoihna hong kigen ding ahih manin ka lungdam a. Tuni in hih banga hun lamdang tak Topa in hong ngahsak in, Pasian hehpihna tawh cidamin ka nuntaknate a lamdang diakin Topa in hong zatnate hangin ka lungdam a. Tuni in a diakin hih laitakah ka innkuanpihte a ithuai mahmah ahi a, ithuai mahmah, mel a pua tingteng uh in ah, a mel zong kisun, mo le Mo le mo lo zong a kibang lo dan khat Topan mo hong pia in. A tua bang dan khat in a nu sun gai in maw ia. Tua man tua ni in a lungdam in amaute zong tha hong pia tek in a. Pasian nasep a cih pen innkuanpihte in hong dodo le bel haksa peuhmah in maw. Innkuanpihte in tha hong piak manin ka tate, ka tute, ka zi in a tha hong piak manin a, hih a ciang hong tanpanpih manin a, hih ciang dong a tung ka hih manin ka lung a dam mahmah a, amaute tawh a khatna ah lungdam thu ko ing. Tua ciangin a, a kuamah tekin pawlpi mite mahmah zong thu nong ngetsakna uh tawh hih ciang a tung ka hi a, Pasian hehpihna tawh bawtte tung ahi zongin, Pasian na ka seppih leng a huana hi a, Sia Suan, Sia Thangte, Sia Khupte mahmah zong tawh kithuah nuamin nuam ka sa uh a, gamdang khawngah va pai-in kalsuan zel leng zong nuam in a, khualzin gamvahna zong nuam in a, Pasian na kei Topa hong zatna bek hi lo, amaute a zatnate ka kigawmkhawm uh ciangin a, sia kithuah a nuam mahmah hunte ka zangto uh a, ka hunte uh pen bang hia, ngaihhuai ip lo huai mahmah hi. Ahi hangin a, kei pen tuni a Pasian nasep a khawl dia Topa nong hih hi loin, bailo ah ka kum cing ahih mana, hiah zum thu tawh kisai, office tawh kisai pen a kikhawl bek ahi a, Pasian a pen i teek dong a Pasian nasep ding ahih manin nasatak in a thungetna tawh pansan i lak ding thupi ding hi. A masa in a hiah i pawlpi mite kuamah ko bang bel hong kihel zo peuhmah lo in a, an nek tui dawn khong bawl in tun no an hong vak dih a, pawlpite apostolic ci koi lai, apostolic ka cih lam a ka lim na kisuang ve maw. Hi bel den tak ciang a Israel thupha ka lakna teng sim nuam ka ciang tu dan hi, hi zong hoih veve maw. Hi tu dan khat den tak tong proof lai ding. Tua man tuni in a hong pai mimal khempeuhte pen ka thugen hoih het kei, cimtang mah sing a ci ding khat beek om lo nei man a. Tha ngah khol ing. Tua man tuni in a hih laitak a Pasian in a ka sanggampa hong puak ahih manin le kan kuanpihte a gen nop tek uh pen sawt sipit ci mai ni maw. A sipit ci ziau ni nge. Sawt sipit ci ziau. A tua man ciang ta da sipit. Sipit khat tek hong gen. Ka lunggulh mahmah. Tua man ka nau Cin No pen Pasian hong hehpihna tawh a neu lai kheltan mahmah napi in Pasian hong piak takte cing kam mahmah in kei sang a cing zaw ahih mana maw, amah lungdam huai mahmah khat hi in. Bethel ah tu laitak a, a sia sia ni in Sia Khual Pu tawh kithuah gangang i ven. Amau tegel tuni in amau innkuan hong pai thei in pawlpi bup nong sapsak in ka cin, pawlpi bup a tang hong pai teh nasia mahmah din ngaihsun ing. Amau force pen pawlpi member 200 pha nai lo deuh maw. Member 200 kim khawng i tha tawh hong pai man maw tuni in a. Amah Jesu min tawh sam phot ding in a. Tua dan kei hun ding pen ken tom kha ken gen sawm, sau gen sawm lo, bang hiam cih leh Lai Siangtho sim ding in a. Tu ciang a kei khawl ding ka hi ciang maw. Tuni pen thu kihilh la Lai Siangtho khawng tawh kitaitai hun hi kei ve aw. Ai ang i cihsa pang i ut bang gen hang kuamah kining lo ding. Ning cih pen Jesu min tawh hem kha ziau ding. A ning a koih ding. Ina tunin hiah ka sanggampa Sia Cin No Jesu min tawh a banban sam den tak ciangin a banban amau hih laitak ka tate a gen nuam teng a gen ding a, Halleluiah cin a pa le a man a le long ken letkhan ziauziau e. A sau a le letkhan a tom a le long letkhan in amau hi siam bang i tu laitak pi ciang bel teh dah ni maw. Topa Jesu min tawh ka nau Cin No sam toto pa ni ngei. Halleluiah. Lungdam mahmah ing maw, tu sun in ah Topa'n i hinkhuate hong kepsak in ah, hih laitak a Sia Michael cin le sa lam panin ah ka upi uh hi in ah, ka pa nung nawtsiat ciangin ah kha lamah pa, cin le sa lam panin ah pa tanga ka ngak uh hi in ah, Topa Kha Siangtho Pentecost, Kha Siangtho UPC om pekpekin ka zak ma un ah Pasian Kha Siangtho hong zuihzuih a, i pipuan peuh hong silsil a, Pasian thu hong zuihzuih le a tawpna, a tawptawp tak ciang Jesu min tawh mi peuh tuiphum a, Jesu Pasian a peuh sang a ahih leh, tuate a sepsep khit tak ciang Topa Pasian in ah UPC pawlpi ah kha, tua pen khawm a khat. Tua khit ciangin ah Topa Pasian hong ompih to in ah, hih lai-ah America ciang tun tak ciangin ah pawlpi mi a i thei teng upate siate tawh a cinna zong om ding, a cin lohna zong om ding, nomau mah in ah hoih takin ah picing tak mah in ah hong keptohsak in ah, tuni ciang dongin ah ka nute sung pan uh a pian zawh kum 70 ciang bang Pasian in ka u Dim tawh kum 36 sung bang damkhawmsak in ah, kha lam a hong panta ka nute uh sangin ah a nupa un thupha level sangpi takin ah ngah zaw in, hihte khempeuh zong a thakin ah lungdamna hong ko masa ing. Tua ahih manin Topa Pasian in ah ama kha gam a kalsuanna sungah Topa nong ompih in, nungkum lam a cidam lo in ah bang a cidam maw ci-in ah lungkham takin ka om laitak un pawlpi mite, Pasian nasemte kuamah ciat in ah i thungetnate Topa nong dawng in ah, tuni ciangin ah a pian zawh kum 70 cinna ahi zongin, Topa tungah lungdam koh, lungdam kohna pawi ahi zongin ah, pawlpi mah in hanciampih in na ihnate uh ah Topa'n dam taka Pasian in ah damsawtna hong pia kik zo ah Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Tua man tuni in ah sepnate khempeuh ka ngaihsut tak ciangin ah Topa ompihna bek hi a, gamdang ahi zong, mundang ahi zong sangpi tak degree va la gawp ci om lo in ah, ahi zongin ah amau nasep cilna beek kik leng in ah, vantung lam panin ah revival ordain, vantung lam panin ah Pentecost Kha Siangtho degree tawh tuni ciang dong le hong pai lai ding future Pasian in tampi tak a masa lenggah tui sang a nanung lenggah tui cik zaw, lim zaw, mite in duh zaw a, a zang semsem ding zong i Pasian hoihna tawh lamen a ngei, khatvei khutbetna tawh muak ni ei Pasian hoihna. Lungdam ing ei, dentak ciang zong Tulsa Bethel panin ah kong puak uh a cih tak lo hangin ah pawlpi a ta kong piak ding zong pawlpi a ta hong pai ka hih man zong om deh man ah, tua ciang ken hong in hih laitak ka u Dimte, Joseph-te, tua ciangin ah, ka mote uh ci ni, ka tate uh zong a gen nop tuamtuam ding om ahih man tuni in ka u tungtang a lam, kha lam pan gen ni ci leng pastor pa, senior pastor pa Michael Lian tungtang ah khitui luanna lam hi lo in ah Topa thupha piakna le a tonpihna Noah Topa Pasian tawh kalsuan khawm a, Topa in tonpih a, amah bangin Pasian in ama tonpihna tuni ciang dong note le Ebenezer Topa tuni ciang dong tonpih i Pasian in ah ama innkuan le a nuntak sung tawntung Topa Pasian in a innkuan pawlpi le a tu a ta dongin Topa Pasian in ah Enoch a tonpih mah bang hong tonpihsak lai ta hen. Ka lungdam ei, tua teng ci ni ei. Kigual deuh rat na. Halleluiah. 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 Tuni hong paikhawm mimal khempeuh tungah nakpi takin ah lungdamna hong ko masa ing. na hunte uh iksik lo in ah, na biakpiaknate uh ngai mahmah ding hi napi uh ci-in ah, hong pai khempeuh tungah Topa in a zah tampi in ah hong thuk ta hen. Tuni pen ka gen nop tam peuhmah in ah, ka lungdamna zong tam in ah, laibu thoh ding hi leng pen, laibu a gelh ding hi leng pen, siapa a sangin ah sah zaw kha in um ing. Ahi hangin ah, a sah zawk hangin ah, hih lai munah tuni Pasian hehpihna le Pasian hong itna tawh hih bang mun le mual le gamte ah hih bang nite, hih dan hunte Topan hong zatsak ka ngaihsut tak ciangin ah, tuni pen a diakin ah ko pawlpi mite in hih dan hong hihsak kei le zong nakpi taka ko zong ka gel uh hi in ah, ka vai uh tampi tak hong dawn bek tham loin pawlpite in hong hihsak tak ciangin zong tampi tak aw Pasian in hun hoih khat hong pia lai ding hi ci-in ah ka lungsim sungah zong tampi tak ka koih om in ah, tuni pen hih bang hunah hih bang nite pen zang thei dingin ah ko siapa tawh ka kiten lai un ah, Sia Michael ci-in ah ko ka nu, amah pen Pasian nasem a hong paipai in ah, tua hun lai in ah, ka nu ka pate in ah hong deihsak mahmah in ah, keu zong pen ki-it kingai mah ta leh ung, Pasian in ah, Pasian nasepna hang teng mah tawh ka hun khawng hong kipelhsak sak tak ciangin Pasian deihna om lo hi inteh ci-in ah, kiteng nawn lo dia ka gel uh hi napi in, Topa in ah ama zi dingin ah hong na gel gige hi cih pen damdam in ah, ka neu a kipan thu khawng ka ngaihsut toh tak cianga, hih siapa pen dena Sia Khup cih mah banga, a mel hoih in ah, a tha khawng kicing in ah, gospel khawng paipai mai in ah, ka nu ka pa hong deihsak tak cianga, hih pen kei a ding hi kei ven teh aw, ken ama nuntakna pen ken kem zo kei ning cih dan khat ka lungsim ah om e. Ahi hangin ah, dena ka gen mah bang ka neu tunga kipan Topan a kem zo dinga hong gel hiam? Keima in ah a mel hoih khat, a thacing khat, Pasian a it, Pasian a zahtak khat hi a, mi tampi tawh zong kingai a, ahi hang kei a ding hong koihsak sesena pen a hang ngaihsun leute maw? Baih het lo hi. Baih het lo hi, Pasian bang hang kei sese hong teel hiam ci a mate. Ka ngaihsut zong, ka ngaihsut hun zong om maw? In ah, ka kiten tung ding uh a kipan a pen, ka thungetna bulpi pen bang hiam cih leh, ka nu ka pa hong deih, ko zong ka kingaih uh hang a ka nu ka pa hong deihsak ahih cianga, tua ka ute in, amah pen gospel a paipai hi in ah, kitenna mopawi sum zong, a vekpi a hong si e. Amah pen vaksuk vakto in ah, khambuai khawng kem gawp in mate, a neihsa teng khawng lotsak mang cih khat e. Tua bang dan hi in ah, nungak a deih mah, a deih tampi tak a om ding kawm lak panin Pasian in ah, kei sese bang hang hong pia sese hiam ci in ah, ka ngaihsutsut tak cianga, ka neu tung pana kipana pen, ko pen Kaplei vengah om in ah, RTC ah sangkah dinga naupang tan 2, tan 3, tan 4 cih bang, ka nute tawh kikhen a sangkah a om e. In ka lungleng mahmah in, ka ngaihsut tak cianga, tu bang hun khawngah ka ngaihsut tak ciang, kei pen David dana ka hih Pasian mizatpa khat a dinga ka neu a kipana hih dana Pasian in hong sinzen na hi ve maw cih khawng ka ngaihsun kik lianga maw. Tua pen baih het lo mahmah in ah ka kiten tung uh a, bang thu ngetna nei ka hiam cih leh, teekgut huaikut dong in ah nupa khut kilen a mate, innkuan nuam hoih theih nadinga thu ngen. Cih cianga pen, amah pen Khami hi in ah, nau khawng nei leng amah a kul ah leh ka nau neih cil, ka nau neih phet khawng hong zitsan ziau lele. Cih dan khawng inn sungah nek ding om maw, om lo maw cih khawng amah a lungbuai hi lo e maw, a hamphat dan. A lungbuai hi lo in ah ka uzamte kiangah an minsa na puak zel vo ci in ah. Tua dan khawngah nau neih khit khawng ciangah hong nusia ziau lele. Cih dana a kalsuan mi khat hi in, An khawng i nek man lo hang amah buai se lo e maw? Bang hang cih leh a kisam zawkna mun khatah a pai nading, a nasep nading, a kha nasep nading khawng om leh an i ngawl maw, en ne maw cih zong thei lo. Tua zah donga Pasian a dinga a lungsim a kipia mi khat ahi cia maw? Ina ka thuakna pen tawm vet lo. Ka thuakna pen tawm vet lo. Bang hang hiam cih leh Pasian, hih zah a Pasian a it mi khat ka tenpih tak cianga pen ka lungsim sungah bang ci ka hiam cih leh, Topa nangmah nasem veve pen pastor in hong koihsak mai in ci a thu ngen e ken maw? Nangmah nasem mah hi a, hih kha nasemte zong nangmah nasem hi a, tun zi nei ta a, pastor in hong koihsak mai ve, pawlpi kem dingin hong koihsak mai ve Topa a ci-in ngen ngen ngut e. Ina ngen ngen ngut in Topa kiangah ka thungetnate pen tuni inah Topan hong dawngsa in Topan minthanna na ngah ta hen. Ina amah zong pen ama lai hi vet lo e, hih pastor pen. Tun amah a mina pastor, senior pastor a pua hi inah a sem pen a dangte hi zaw e maw? Ina ama lai hi lo. Amah pen ya thungen ding, kha nasep ding cih khawng, kha lamah a kitangsapna banga a man pen duty zelin ama nasep hi lo. Ina hiang hih kong gen tak ciang bang ka gen nopna hiam cih leh, tua hun lai-a ka thungetna pen Topan hong dawng hi cih maw kong gen nopna hi. Ina tua pen thungen toto ina, tua cianga amah pen suang bawl ding ci ka uzamte hong tuahsiat tak cianga ka uzam ina sum leitawi in tua cianga sum tawm khat hong bawl. Pasian zong thupha hong pia. Tua kala pen kei inah genthei taka naupang nih, Vungbawi le Joseph tawh om inah. Tua le Pasian sum bawla a pai hanga pen bangci de Pasian in amah a deihna om lo hiam zong thei lo. Lawhcing mahmah napi inah a tawpna ciang bem mah tong om e maw? Cih dan khawnga om to inah tua a khualzin laitaka pen kamsangte nu Don a cih khat inah hong pai inah, na lawmpa pen Sia Michael pen na tat kul hi hong ci. Kha lamah Pasian a it mahmah mi khat ahi ciang na tat kul hi hong ci mawk e. Tua le kei zong bangmah nei lo, nek ding dawn ding zong nei lo, bangzah a tan ding ci. 200 ci. Tua lai-a 200 khawng pen tu huna tampi tak ahi e maw, teng nih, a teng nih kim bang ahi ding e. Inah 200 tawh na tan ding ci, ken na sum nei peuhmah lo. Tua ciang bang ci cih ding ci inah, himah a amah Pasian nasem khat hi a, tun sum bawl khawnga pai kei a, ci-in kei ka lungsim kizo e. Kizo inah nu Don kiangah koici dana ken hong na khat ding kizom thei ding hiam ci-in, na neih zahzah in hong pia in ci inah kei zong tawh ka muh zahzah ka nik ka puan na leng ponga ka pasal pen it mahmah inah, tat kul na tat kei le nuntakna si ding ci maw, kaih cia maw? Tat kul ahih ciang kei zong, aw Topa tua ahih leh ci-in ka lawmpa pen it mahmah, ka pasal pen it mahmah kaih cianga genthei mahmah ka nek ding uh om lopi a, dollar, dollar ci zen, sum Kawlgam 200 tawh tan e. Tua cianga ka tat khit uh ciang zong Topa inah zong thupha hong pia to inah a tangtang inah inn le lo khawng zong Kawlgamah nei zo ci ni. Inah tua khit tak cianga hong pai to zelzel ning inah. A tua kikala thu tampi tak om ding maw? In a kaikhawm le a tuahsiamte na thei ding unah. In tua le thu, hun le hunte hong pai to, hong pai to leuleu in. Tua cianga bangci ding hia, amah i nuntakna tawh kitatna tawh kisai nong gen to ning inah, hih Guam a pai ding tak cianga kamsangte khat mah hong pai e. Hong pai inah, Sia Michael na lawmpa pen kua cih zong ko nang hong thei kei ung. Ahi hang inah Pasian hong sawl ahih ciang inah ci hong pai e. Tua pen na tat kul hi ci leuleu thu ngetsak. A koici dana cin. Tua ciang amah pen tua gamdang khawng a pai sang inah pai kei inah hi leh hoih zaw ding hi. Pai leh a gilpi nading inah hong si lel ding hi ci e. A tua zah hong puang cih zen pen cin kei zong ka lungsim nuam het lo e. Nuam het lo in tua tak pana bangzah a tan ding cin 20000, 10000 ci e. Tua cianga tua hi leh cin kei zong ahi theih banga sum zong inah tan leuleu. Tua khit cianga Guam hong tun tak cianga, Guam pana USA a pai ma, a pai ding khat a, Zangkong pan kha nasemte hong pai leuleu. Sia Michael pen na tat kul hi hong ci e. Hong ci leuleu a koi ci dan hiam cin kei zong ka lungsim a bel ka thungetna tawh kizui a bel ka lungsim kizo kei le bel ken mi i hong genna bek tawh tua bang dana kei na sem lo e maw. Ina kei zong thu ngenngen aw Topa deihna mah hinte cin kei zong kizo ina bangza a tan ding cin 20,000 ci 20,000 tawh tan leuleu. Ina tua bang dan ina ama nuntakna tawh kisai ina kha mite le ka thungetna tawh i zong kei ka lungsim a omna tawh hi zong ina ama i nuntakna ka it mahmah man ina a nuntakna pen tua zah a tankhia hi. Haksa mahmah ta le maw cih pen a masa ina kong pulak nuam ing. Tua ciang ina ko pen hong nungtolh kik ni ina kiteng ina kham a ciahto ciahto ina tua ciang Vungbawi piang, Vungbawi piang in tua ciang ka u Zamte hong tuahsiatna tawh Kawlgam a ciah, paisuk ina va huh, ka u Zamte va huh ina tua le ka nute ka pate na ama i nuntak zia a muh tak cianga hong deihsak mahmah uh bang lua khol sa lo ai tam maw. Bangbang ahi zong amah zong inn le lo van ding om ahi ciangin ciahtosan la, ciahtosak inla nang na tanu tawh hiah om lel in. Bangbang ahi zong ina, tua hileh na ute lah sawtpi huh kul ding ahi ciang cin. Tua le kei zong ka lungsim khatah hi mah ei ci ina ama kiangah lawm bangbang ahi zong ina va ciah lel inla nang inn lam va van inla, ken hiah kei Vungbawi tawh na om ni, u Zamte kitangsapna na huh ning, i kikhen ahi le zong, tua bang dan ina lungkim takin kikhen ni, tua bang dan ina ken hong ngaih i kei hi cin a om ning cin gen. Tua le tua nang na takpi mawng cin a he ci thum vei hong dong e. Tua le ken zong he ci, tua le mah zong Vungbawi lase ina, Vungbawi pen kha 8 khawng a pha ding e. Vungbawi lase ina hong taikhia e. A tua kei ka ta tawh kikhen ding cih peuhmah bel ken na sa lua e. Hitsak thei peuhmah lo ina kei zong thu ngen in kap kei ina tua cianga amah Vungbawi tawh na vakkhia in tua tak pana Pasian nasepna lamdang taka ko i nupa piahtana a om lo, piahtana kitawng het lo tua maw, kitotna om vet lo. Ahi cianga kei zong hoih taka gen in nang va pai in i maban inn lam va van in cia kei a gen e. In tua pen amah khami pawlkhat hong kaikhawm in hiah Nu Vung Kam Vung zong om dih hi ven. Tua taka Nu Vung Kam Vungte pawlkhat khami kua maw khawng tawh biakinn ah na na giak uh e, ken thei lo. Thei lo ina Vungbawi pen ka unu na kemsak. Tua bang dana hong om in tua cia sawt lo a amah kha nasepna ka u Zamte innkuan pen amau UPC pen langpan cih taka a langpan e. Ina tua tak pana ka u Zamte inn sungah hong lut ina a gen zel mah banga maw kha nasepna nasa taka hong nei in tua tak pana ko nu pakhat suak kik maw. Nu pakhat suak kik cih dan ka gen nopna bang hiam cih leh Pasian mi khat, Pasian nasem khat, Pasian galhang khat a min a puam na leng, a nu a pa i phuah na leng a kikhel khat, a khel khat mate, Pasian nasem ama khel hi loin kamsangte na leng a khel a hi dan dong cianga Pasian a ding a nuntakna a pia mi khat i nuntakna pen kei a cing lopi khat a kem ding leh mate, amah i nuntakna huh dinga Pasian hong panpih zia ah, hong panpihna sungah a baih het lo ahihnate le a baih het loh hangin tua khempeuh, tua a baih lo khempeuh pen Topan hong gualzawhpih to inah Topan hih ciang hong tunpih maw. Tua ahih manin Topa minthanna ngah ta hen. Inah tua bang danin kikhen sawm le hong zong piang thei lo e. Tua cianga kikhen ding lungsim khensat vilvel pen thum vei ken nei e. A nih veina ah, hiah Sia Khen i a sanggampa Go Khan Mang zi maw tua. Bangbang ahi zong kei i tate tawh hih ci bang danin a om ning, inn le lo zong ahi dan i, hih ciangah ken a maban na hih dingin ah nang suakta takin ah na pai, na nasep ding a om bangbang sem lel in ci-in keu nupa kiho nawn lo ci ni. Ina amah zong a sak a khangah a kisapna vak tua dana omin bangbang ahi zong ka pasal hihna tawh ka sial ding khempeuh, ka pasal hi lo le hi lo danin om le kei ka van zang zaw ding ciangin amah zong suakta zaw ding, a zi a tate hong khualna khat zong om a, cih dan khat a ngaihsun in ah om tawlkhat. Tua ciangah tua Go Khan Mang zi in ah Nu Cin tu-in ah zong amah zong dam lai maw, Sia, kua hi a, Sia Hau Thang i sanglam maw. He, tua pen, tua in ah no hih dan a om thei lo ding, no Pasian tate namsau tawh Topa'n hong sawl hi ci-in ah thum vei sitset ken se le hi thei lo ding hi. Kei kizo, ka lungsim ah bang ken hihte bangmah ngaihsun nawn lo hi ing, kizo ing, bangbang ahi zongin ah Pasian deihna khat zong om hi inteh ken ci e. Tua ciang mah hi thei lo ci-in thum vei hong pai in ah ka si tuak uh hong la in hong dawnsak e. Hong kiciamsak ngiat. Cih bang dan a mate, tua bang dan in ah kikhen vilvel nading nam thum bang om hangin ah Topa in ah hiah tanu tapa hong piakte le hong piak pasal tawh hih mun hih mual hih leitangah mate, hih USA gamah, hih biakinn sungah biakna ka piak khoppih ka mipite mai-ah tuni in ah kum 70 birthday dongah Topa in ah gualzawhna hong laksak pen ka thuaknate ka ngaihsut tak ciangin ah baih tuan lo maw? Aman zong baihsa lo ding, ken zong baihsa het lo. Himah taleh Pasian pen a hoih Pasian hi a, i thungetna hong dawng Pasian hi maw? In ah Pasian mite, Pasian nasemte pen Pasian in a it zia pen lamdang ka sa mahmah a. Siapa zong Pasian in it cihtakin a it lamdang ka sa. Inn zong le ung la amah patau se lo. Bang nang bang ci, koitak deih ci leng a, no hoih saksak ci. Patau se lo, a sum zong patau se lo, hong muan cihtaka hong muang e. In ko a zi a tate, Sia Mung Tawng a cih mah banga, ko a zi a tate pen buai mahmah, sun le zan, zan kim zan kha an zong ne man lo liang a, amah pen lum hithiat thei e. Hamphat dan maw? Tua zah dongah Pasian a tate pen thupha pia hi. A buai dinga khat veve ciang ka tate in bang ci e, nang bang hang na khempeuh nang buai nuam hong ci e maw? A buai nuam hi lo, Pasian ka ngaihsut kik ciang kei a buai nuam hi lo in ah, Pasian in ah hih Pasian nasem mi khat pen a it zia pen ken tun a nungah damdam phawk kik e maw? In ah lamdang mahmah hi. Pasian ah a tate pen ama nasemte, ama a min a dai, a daipihte mate. En Pasian a ding a nuntakna kham a, a nuntakna piate khawng pen Pasian in ah mawk na sak het lo in ah, a pa hih bang dan a Pasian kiangah zan khawng bang pen en i phal i phal lo hi lo. Biakinn khawng ut le giak ziau mate. Ei inn lam bang zahtaka i buai maw buai lo ama theih lo. A ut a a sawlna ngah leng giak suk ziau lele cih khawng e. In tua dan in ah om le uh cin na pasalte uh bang le ci uh tam cih khawng kingaihsun leute mate. Hamsa sa mahmah ding maw? Ahi hang amah pen tua khempeuh kizo lele. Kei bang zahtaka ka kho zong, bang zahtaka ka kham zong aman ei khamnate khawng na ma le. Ina, tua sa a Pasian a ding a kipia zo mi khat ahih manin tuni in ah innkuan cidam in ah ka mo ka makte tawh mate Pasian thupha hong pia in hih lai munah hih ci bang danin gualzawhna Topan hong lasak hi cih maw, tua teng ken a tom thei penpen kong gen hi in cin, aw khat hong gen lai ning in ah ka kiten ma uh a pen ken siam gan e. In siam gan in ah tua takah a kha nasep nadinga kawnggak khat e, i sakhi tuai tung kawnggak khat hong gansak ahi ve. In tun zong om lai maw? Tua ka kiten ma uh a pen tua dana Pasian in zong a kawng hong na gaksak khinsa dan khat in ngaihsun ing maw? Tua hong gaksak e, hong gansak in tua khit tak ciangin ah Kawlpi ah kha nasem in thupha leikiu li thupha cin a lak ding khawnga hong zawn in Tahan a pai in cih dan khawngah ka kiten ma un zong tua dan in ah Pasian a ding a nasepna maw hong zawn in ah kha sungah hong makaih khat hi cih maw? Tua zong kong gen nuam a, lungdam i ngei taten, a dang gen ding a kilawm a kisam bang ka nungaten hong gen hen la, tua teng ken kong gen thei in e, tampi tak om lai. Khatvei ciang naupangten ka gen ten ka genna ka naupangte hiang bang ka gen tak cianga laibu bawl leng hih bangzah a sah ding hi ka cih leh bawl ven uh ci in ah Pasian hun a sak leh hong bawl lai ning ei. Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ka pan a gen mah bangin ah, a hoih zong a sia zong a man tu laitak a khan dingin maw. A ngaihdan a siam nadingin ah. Amah zong na kigilkhol pah leh ci maw. Ahi zongin ah tuni pen amah hoihna ci ahih ciangin ah, hih banga ka nu cih mah bangin ah i Pasian na sem in ah, Pasian a khatna koih maw, ci ni, i neu lai bel, ei bel pate khawng bel lunggulh mah maw, ahi hangin ah ei i nuntakna i pate khawng om ding cih khan khawng lunggulh e, ahi hang a hong om zo lo maw, ahi hang hi na na ka, i gol tak ciang ci ni mate, Pasian khawng thei tektek in ah, Pasian khawng i it zawk tak ciang ah pen, aw, ka pa in Pasian a it mahmah hi ci-in ah, tuni ciang dong kum 70 le i Pasian nasepna maw, leitung ah Pasian nasepna, Pasian in thusia le sia tawh om, tuate om lo a mate, ka pa hi dan a cidamna hong pia, tu le ta mu a mate, i makte mote khawng mu a, thupha hong piaksak pen a masa in ah Topa tungah lungdam ko ing. A nihna pen ka pa pen, nau Tuang in a ci mah banga, a neu a kipat pen Pasian thu lunggulh mahmah ahih mana pen leitung thu pen amah a ding pen bangmah thupi lo maw. Beh le phung, u le nau khawng thupi lo e maw. In ah, tuate khawng tawh hong pattah ding hi lo e, amah in hong pattah lo in ah, ka paipaina uh ah pen, ka pawlpi uh pen ka unau ka sanggam ding a, tua bang dan a ko khangto in ah, Pasian in ah pen, tua bang a ci mah bang a pen ka neu a ka pa tawh ka theih mah bang, ka theih mah pen zingsang nai 4 pha den le thu ngen a pai den e. Tua pen kei la neu mahmah ka hih ciang a pen, ka pa thunget lah zui nuam den e maw, zui nuam den in ah a thawh ciang a mit hak kuaukuau den e, ciang a khatvei ciang ka pan nang om hithiat o ci e, lum o hong ci in ah, tua ciang a khatvei ciang kei zong ut lo in ah, pa nang thu ngen ding maw ci in ah, genkhia in ah, ngen ning ei ci in, tua hi leh pai o, sabengtung a tuang o ci in, tua tak a tho khawng kipet ziahziah maw, biakinn ah nai 5 khawng a kipai in ah tho hong pet in ah, tua dan khawng tawh Pasian amah pen tua hun ko ka suah khit hun tak ciang ci ni maw, pastor hi in ah pen, thunget pen hat mahmah in pawlpite ahi zongin ah, pawlpi a ding, Pasian a ding pen amah pen thu ngen ngen, unau sanggam a ding thu ngen mah bang a zong, Pasian amah ci mah bang a zong, a tate le amah i laizomte ahi zong a nu a pa nangawn mate, hih Pasian thuman thutak um dong ah Pasian in pen a tawisangna zong Topa tungah lungdam ing, tua bang a citak a maw pa ka neih zong, pawlpi mai le amau tungah zong lungdam ing maw. Mi pawlkhat pate pen amau a ut bangbang a mate Pasian zong a thei lo om mah. Ahi hangin ah ko kei i nuntakna pen tua bang bek tham lo in ah, ka nu zong hong gen thei zel, na pa pen thu mang mahmah hi ci e. A tate thu hong mangsak ding ciang bel ka pa gen pahpah e maw. Na pa thu mang mahmah hi. Khamtung ka pai lai a, a pa zong zingsang tung tho in ah, a ci bek pen tho, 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 tho ci in ah tho saisai in ah ko, tua dan hi ci in ah tua teng tawh pen in ah, ko bel, ka neu lai bel thu mang mahmah maw, thu mang thei mahmah. Ka pa i bang a le, bang a amah i kipiakkhiatna ci ni maw, amah a gah ci ni. Ahih ciang a tate bel thu mang mahmah e, nu le pa thu mang in ah amah zong Pasian thu lam ah uk mah bang a pen, ka nu zong Pasian mah thu um in ah, amah ka pa i upzah level pen kibang lo e, i gol tak ciang kithei e maw. In ah level sangpi om in ah, hong pai cil om in ah ka pa pen amah bang a le kha nasem a taitai khin ka nu pen a piangthak cil ahih ciang a tua pen amau pen ci kizelh toto ci ni mate. In ah tua teng tawh pen in ah, tua teng tawh amau i kitheihkhelhna zong tampi tak om mah ding maw. Tua dan hi in ah pen Pasian thu lam ah pen ka pa in ah zong, ka nu tungah, ka nu it mahmah ahih ciang a pen ka pa i Pasian itna pen aman itpih maw, amah zong mi citak khat ahihna tawh hong kalsuanpih in ah pen Pasian thu ah pen hong makaih in. Tua ciang ka pa tawh pen ko ka omkhop taktak uh pen USA ka tung uh ciang ka pa tawh pen omkhawm pan maw, amah pen zin nawn lo in ah inn sungah om mai ciang a pen tua ka om a kipat pen, bang a le nitak sim pen, innkuan thunget hong neihpih den e, Lai Siangtho hong simpih ko bang, USA ka tung tunga Zolai zong a thei lo e maw. In ka nun bang ka neu lai uh a, Zolai sang kah saksak in tua kal a ko Zolai sang pai lo in a tai sim pawl zel hi na. Zolai pen thei vet lo e, a hiang a Kawl lai hi na, Kawl lai bek thei in. In a hiang a Lai Siangtho sim, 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 sim kai ciang uh a, tua taka pen mi khong pai le zong zu bang a le mi hawk thei khong om in a, tua zu a san ceuceu ci khong a tung thei zel le maw, Lai Siangtho ka sim uh ciang. Tua pen a, hi hong hawhte khong e, i bang a, hong hawhte khong in a pen hong simpih thei zel e. Tua ciang a tua khong ciang kei ka maizum lua e maw. Hi dan khong mi hong hawh tak ciang hihte khong tua ci zel e a hiang a. Ka pa pen tuni ciang dong mah hi. Kikhop tuak le zong pai o, innkuan thungen ning ci ci e, ei bel bang a le ki-ut nawn lo e, kikhawm khin tai ciang bang innkuan thungetna nei leuleu ci e maw. In tua dan a pen Pasian ama lungsim a Pasian bek om e maw. Pawlpi thu gen le Pasian thu mah gen. Ina, dena ka nu ci mah bang a, pastor lai pen ama lai hi lo, evangelist lai ahi na tawh bel. Bang a, innkuan omkhopna hi le Pasian thu mah. Tua khit tak ciang a, beh le phung u le nau kikaihkhopna thu gensak le Pasian thu mah gen e maw. Ina, mi a hawh khempeuh Pasian thu mah, a mote, bang a le, a nu a pa pai le zong Pasian thu mah, amah i Zopau khong tua bang tua gen ziahziah e maw. Ciang a, amah thu a pen Pasian thu bek mah om ina, tua tawh pen, ko bang bel hi leitung a pen, leitung thu lam a bel, ka nu zong Pasian thu mah tawh, ahi zong ko le ko in nasep tawh buai ka hih ciang a bangmah thei lo maw. Ina, ahi zong ina, in tua kawmkal a Pasian in hedang a laptohna maw, in le pawlpi le siat amah i Pasian a piak ci ni, a tuno, a tute ina pen, amah seppih ding siate in zong pen, hi ciang a nung tonpih, na huh na panpih naute pen, amah hang hi lo a Pasian hang ahihna maw, Pasian na itna hang ahihnate ka muh tak ciang zong lungdam ing. Ina tun pen amah pension la ding hi ta i ciang a pen, amah za le za a Pasian kiang a pia i ciang a tun pension ngah ta i ciang a ka nu tawh tun itna a lam pan ding. Lam thei ta ding maw. In u le tate zong hun pia thei ta ding tun a. In ko bang bel kei a masa pen hi na. Na ko ta guk a neih hang nau puak khong siam nai lo e. Sia Lim a puak tak ciang a pen ci a Sia Lim nop lok ding nai ciang a. Nau puak tun kisin pan maw, a tute nau puak kisin pan hi na. Amah in bel Pasian thu mah, Pasian lam mah a semsem nuam in a hiang kei lungsim a bel, tun bel innkuan hun pia thei ta ding ka nu tawh zong, deih khong paipai thei ta ding. Tua dan a ken ngaihsutsak maw. In tua dan mah zong Pasian in a pen a piak tu le tate a dingin thupha hi a maw. Ina, in hun hong pia thei ta ding cih ciang bel, pawlpite in bel sia sum ina ko bel pa ngah kik. Ka pa uh ngah kik uh ngai ina. Ko ina, in, ko innkuan sungah, ko innkuan sungah hun hong pia ding ina a diakdiak ko zong maw, ko nupa zong nau neih teng tawh, kei bang pasal ka neih tak ciang a bang dan hiam maw. Nu le pate Pasian in dan pia hiam maw. Ina, hong kemkem ding in Pasian in. Nu le pa hong pia ina, in ka pa mahmah zong maw. In ka nu, hi ka pa mahmah zong pen, leitung pa ci kei ni, vantungah Pasian Jesu dan a thu ngetngetsak ding pa mate, Jesu dan ka muh theih pa pen pia hihnate hang a maw. Lungdam mahmah ing cih, mailam ah zong hi dan a Pasian tung a, a han mah bang a, Pasian in a tawp dong a thuak zoten thupha ngah ding ci mah bang a pen, a teek dong mah Pasian a ding a, a kip mate, in thusia le sial tawh a bang a le a om hi lo a, tute tate a kem zo, thu a ngetngetsak zo pa hong hih nading in a, Topan thupha hong piaksak lai ta hen cin tua kei tua tan gen ning ei. Halleluiah. Ina tuni hih bangin a hun hoih hun pha hong pia hong vaihawmsak pawlpi mite a kuamah ciat tungah nakpi takin lungdam koh phapha nuam ung. Ina bek tham lo ina Bowling Green pan ina zong mate pawlpi mite hong pai ina ia nakpi takin lungdam ung cih zong maw, lungdam koh phapha nuam ung ei. Ina tuni ka pa uh pen thupi ka sa mahmah uh a, ka lungsim uh a om dan ina zong pahtawi zong siam kei ung mataw. Tate dinmun a ka om uh hanga pate tungah ama i lungkim zah zong ka bawl siam loh uh hangin ah, tate hong itkhial ngei lo in ah a tawntunga thu hong ngetsak, leitung pa bek hi lo in ah, kha lamah a muanhuai mahmah, kha sungah a nungta pa ka neih khak manin ah tua Jesu Pasian tung le ka pa tungah nakpi takin lungdam ung. Amen. In ah kha thu ah a nungtak mah bang kei bang ka nungak lai in ah thu ka ngen a, hih thukhun upna kong muh cianga pen pasal ding zong pen hih upna tawh na Pasian na a sem ci-in ah thu ngenin Pasian in ka thungetna hong dawngin ka pasal bek hi lo ka teekpa zong pen hih upna tawh mate kha lamah a tai lua kisang ngam sagih bang tawh a nungta pa ka neih khak manin nakpi takin lungdam ing. In ah tua nung ka zuih zawh ding uh bel nakpi takin ah ka hanciam mahmah uh kul in cin. In ah lungsim lam tawh kisai thupi ka sak mahmah pen mi muhdah nei lo kiniamkhiat in ah na khempeuh pen siaklak loh dih, hoih lak dih cih pen ama i bulphuhpi mate. Tua mah bangin ah na khat peuhpeuh ko bang pen tua tawh tha la zel hi ung. Etteh huai ka sa mahmah hi. Tua ciangin ah taksa lamah gen leuleu leng pen khat veivei kong ciah zel uh cianga, in anbuk lamah gamtang zel in tua ciang kei bang zan ka sep ding uh ka man uh cianga beel khawng pen ni khat beel pen ni zingsang ciang sawm ni ei ci-in ah sel bawl e maw. Ei hanga zan ciah, zingsang ciah na gam lung phangphang in ken le ka pa un na na sawp e. Peuhmah ka selna pan na mu hi gige maw. Tua dan khawng hi in ah pasal sep numei sep ci lo in ah kei pa hing ci lo in ah, ko sep ding na leng zong aman hong sepsak hong dawn den pa thupi khat hi cih mate. Tuni ama i thupina etteh huai ka sa tampi takte lak panin ah tawmno khat hong pulak nuam ing. In ah hih bangin ah leitung lam bek tham lo in ah taksa lungsim pumpi bek tham lo in kha lamah hong makaih theih ding pa hoih pa manpha ka neih uh pen hampha kisa mahmah ung. Tua bek tham lo in ah pawlpite zong hampha hong sa ing. Amen. In ah tuni in ah tua a kipan in ah a kipan kik ding hi zaw hi mate. Muvanlai bangin thahatna Pasian hong piaksak nading le tuni ama tung pan hong luangkhia thupha mimal kim tungah a thakin hong tung ngiat ta hen. Ken din ciang zom ning maw. Banga mate, pa kum 7 ciang hong nungtakpih. Gen nuam lua ka sa ma, kum 70 ciang maw. Ka cihna cia. Pil beuh cia cia. Mi pil vive. Ngaihsun de. Kum 70. Thungai vive hi. Thungai vive hi cia cia ka pa. Kum 70 ciang nungtakpih in ah, amah tua bek tham lo a, Pasian nasem maw ci taktak. Ko bel dena ko Vung Bawi cih mah banga, hih US kong tung ciang ua, hih banga a om khawm pan e. Kawlgam lam khawng hi leh amah zin pahpah ciang maw. Khit cianga gospel khawng pai zel cih dan. Kei i phawk hi leh gospel bel a pai lam ka theih hun bel om sam in ah, tuiphum hi leh bang mi khawng tuiphum a ciah kei zong lawp in ah nih vei thum vei bang na kituiphum khin ing ci maw. Tua bel ka neu lai ciah kei zong, amah, i pa in ah mi tuiphum a ciang a ka cih ciang a amah pen neu pek pan a Pasian na sem in ah, hih teng tu dong ciang mah hi maw, a nasep pen. Tua i ciang a, ko bang khat vei hi thei leh mi pate in ah, amau a tate tawh om khawm in ah ei pa ciang a lah, midangte hong tawh buaibuai ci dan e. Tua bel siate i, tate i, a feeling maw, kuamah hong theihpih lo ci ni. In ah, aman pen a tate, a zi tate bek hi lo, pawlpi mimal khat khat, a neu a kipat a gol dong maw. Amah i bang a passionate nei in ah, zingsang a thawh hun ahi zong thu ngensak zel maw. In ah pawlpite a min khawng a lawh zong om in cin. Tua bel amah zingsang tho a ciah ko bel tho baih ngei khol lo ka ciang a tam za lo maw a thungette. Amah bel zingsang khawng lo, lol in ah thu khawng ngetsak zel hi maw. Pawlpi mite a ding tua khit ciang a, Ka gen ding a sau a le zong hong maisak un la, a yang a tom thei pen in ah hong gen ding in ah, hih US kong tung ciang maw pen, ka nu pen amah kha thanem, kha thanem maw? Kha thanem, kha lungzuang ci ding hiam? Amah pen ko mel in ah om in ah, tua pen mi pawl ah ko kikhawmkhawm ka ciang ua, amah a lungleng e maw? Ei i upna kibang mite tawh banga na khat kikhawm nuam, tua dan a amah lunggulhna nei e. Tua hi ciang a, Tennessee ah pen upna kibang nih le thum om a, ai ciang a ci ko zong va hawh in ah, tua tak ah pen Sia Do Khamte zong om in, om thei tam maw tang a, Sia Do Khamte, Sia Awn Siante, tua khit ciang Sia Suante tawh, tua khit ciang Pa Kap No, Pa Kap Note. Tua teng thum maw, hi phot e. Tua ciang ko innkuan tawh maw, tua laitak a Sia Do Kham i a zi tate zong amau tung nai lo maw. In ah ko pen tua teng pan amau hong khokho in ah bangmah plan nei lo la maw. Hi teng ah kituah phei ci bang ni, kituah phei in ah, khit ciang a ko inn khat le inn khat hi na home cell dan a na kipan in ah, tua teng pan a kipat a, ka pa pen amah sia deuh ai ciang a, mah sia za a kikhan ci bang ni maw. In ah ong gen samsam ning in la, tua khit ciang a khasum zong amah kipia lo maw, kei i theihna ciang hi leh. Tua dan a amah passionate tak a pen Pasian a ding nasem khat ci kei i ka theihna maw. In ah Pasian i thupha hang tawh hi ciang a, kum tampi maw, ko tung lai pen, ko meltheih om man cih dan a, tua dan hi vet lo e. Ko i meltheihte tawh om khawm nuam hi le ung pen Tulsa ah tam peuhmah e. In ah hi teng ah meltheih zong u le nau om cih zong hi lo in ah mi pen hi teng ah tamzaw ei gen lo a zong i thei Tuimangte tam peuhmah maw. In ah no pen na khua le khua khong uh, like, na kihaw ciang a, i lungkhat leng e. In ah, bang a, a hiang a Pasian in ah, hi teng ah, tua dan a, ko zong innkuan, sanggam u le naute i omna, ko i nopsakna om nuam hi mah ta leng un ah. Nu le pa i sapna, Pasian sapna, amau Pasian a zahtaknate hang a maw. Ko i nopsakna ding mun pan hong kaikhia ci ni. Kaikhia na hi teng pen, ko tu Tennessee tung ci la hi leh Khamtung mah bang e. In ah Malaysia, Maryland ah, tua Zomite pawlkhat no Khamtung na ciah kik ding maw leh ci hong ci e. In ah ka cihnopna, tua dan a dinmun pan a ko hi teng, hi ciang dong maw Pasian in ah hong panpih, hong ompih tohpih in ah. Tua khit ciang kei i nu le pa tung a lungdam mahmah khat pen, ko i nopsakna mun a om kha hi leng maw. Ko zong khangto mah ding, pilna siamna zong sang mah ding ahi hang a, tua la khat ka lungsim ah ngawm mahmah na. Zu le za gam bang mual ah vakvai a ka om lai maw. Itna in hong zong khia ta cih pen ka lungsim ah om mahmah e. Tuate, tua ka ngaihsut ciang a ka khetui luang na. Aw Topa, nangman ko hong it hong ngai a maw. Ko i hoihna, ko i ngaihsutna sanga hoih zaw munah nangmah nong puak hi ve maw, ci-in ah Pasian tungah lungdam kik in ah ka nu le pate tungah zong lungdam zo ing. Tua mah bel kei lungdam cih khong sanga phunphun cih khong tamzaw e maw, ei lungsimah ei khansa chat tawh ki-om in ah, in ah nu le pa pen amau, ko i khangualte ci ni a tamzaw Pasian lamah a bual lote en leng pen amau zu le za khawng ahi zong a nuntaknate uh, bang a le a sia tam peuhmah e. In ah ko bang a diakdiak a tung masa cil maw, US ah tung masa cil hi in ah ko lai-a hih dan a beh le phung cih dan meltheih u le nau cih zong kuamah tam khol lo. No hong tung baihte pen no hampha ken hong sa mahmah maw. In ah, hong tung hakte ci ni, hong tung hakte, ko a tung baihte sang maw. Tua khit cianga ka pa i theih ding khat, kei ka lunggulh mahmah khat gen ding bel tam tam ina, a yang amah Zomite pen i ngeina banga hileh, aw lungdam ei pa, ahi zong i pate i appreciate na maw. Hi dana kam khong kisiam lo zong ci kei ni, kizang mel lo e. Kisek zong kisek mel lo na ahi hanga amah tungah pen amah nisima na themno maw, ong hihsaknate teng khempeuh maw, ko ina, banga, it doesn't go unnoticed ci maw, ei pau a pen. Kitheihmawh bawl a om lo hi maw. Na vekpi a no hi ciang nong tunpihnate uh lungdam mahmah hi pa aw cih pen, amah zong ka kam tung pan hong za in um nai keng in ha. Ka nu cih mah banga i khankhiat ta pen amah innkuan cih cianga pen a nop hun om, a dah hun om maw, tua cianga a nop hun lo khong hun om cianga a diakdiaka i pa pen amah mite na, innkuan nasem bek hi lo, mite nasem ahih cianga innkuan sunga sanga pawlpi sunga a kitangsapnate a en zawk ni zong hun om. Tua khit cianga a zi taten zong amah a lunggulh hun maw, hun zong om. Tuate hun khempeuh ah khat veivei cianga amah i thupina pen kithei ci ciang kiphawk, hi na kingaihsun zo lo e. Ina, a hianga pen tun kei bang tua dana a khang hi Tennessee kong kipiau ma kong peka bang kei bang, bang hang ka nuten hi tanga kituahpihpih a le kei bang kituahtuah khong ning peuhmah e. Ina, a hianga pen Pasian deihna na khempeuh amau nu le pa, nu le pate na tate ong khualna hi zongin maw, na khempeuh pen nu le pa, pa bek hi lo, tuni ka pa i banga retirement dan maw, ahi hanga pen ka nu pa lo a pen ka pa pen amah hi thei lo e. Ina pawlpite na call retirement ding mah, right? Retirement ding a piak mah pen kumpi lam pan pen amah license, motor hawlna license tawh retirement na ngah khin e maw. Na ngah khin masa i cianga ka nu lo a ka pa pen koima pai thei lo. Ina ko la nasep teng tawh buai, ko i hih thei, ko i hih teng tawh ko buai ka hi tak ciang ua ka nu mah tawh amau hoih takin kithuahna Pasian deihna zong hi in ci um ing. Ina amau pen nina ka nu gen mah banga bangzah takin a lungsim ua kikhen ding khong om zong maw, Pasian i khen, gawmsate kuamah khen kei hen cih bah banga amau pen kikhen dinga pen Pasian in na siam lo e cianga, bangbang ahi zong pen a kim le pam pana Pasian in amau tungah na khui tuah zel maw. Ina amau tungah lungdam mahmah ing, a tawpna pawlpi khempeuh maw tungah lungdam mahmah ing, bang cih leh kote i pilna siamna zong hi lo, hoihna zong hi lo, note ina nong it nong ngaih Jesu sungah maw, nong sanggam banga nong it nong ngaihnate uh, note vang mah tawh hih banga hunte kibawl thei bek tham lo ina, an dena an wante khong ka et cianga amau gim tuak mahmah, ei bel om phiuphiau ina, tua pa hih bang khong an ka ciang ka lungdamna kong gen a maw. Ina hih banga na khat a piak nading pen mi khat bek tawh man lo ina, note mahmah i nong panpihnate khempeuh maw, kum tampi ahi zong, siate ka pa i naseppihte amau ka et cianga bang ka pa bel vang piasa mahmah ing. Ina, Sia Suan Khup bang mate ama a kisap taksapna banga huh thei. Ina laigelhna pan ahi zong ina, amau bang hileh ken lung kituaksa mahmah e. Siate hih banga pawlpi khatah lung kituak a om tam maw ci a ngaihsun e maw ken. Ina hih banga pawlpi sunga ka om khak zong lungdam mahmah ing ci. Tua teng hi in cei lungdam. Halleluiah. Hih bangin hun hoih hong pha pia biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Kei zong ka pa tawh ka kithuah kum 1994 ka suah kum hi na maw. Tua peka zong tam sawt mahmah ta hi na maw, kei zong kha lamah na kidim mahmah hi na. Ahi zongin tuni pen ka pa ni hi na, kei zong ama tungah ka lungdam napi le ama i hoihna penpi bel ama bel lungsim siangtho ngiat in ah, sepna mun le za ci ngiam, mun le za ci ngiam, tuate en lo a Pasian maipha en ngiat hi na, kiciang a na khempeuh a gelna zong hi le pen Pasian kiangah ap ngiat. Hata dan pian hi le bang, a bang puan a silh ding zong Pasian kiangah ap ngiat nam ding hi na maw ka pa pen. Tua zah taka Pasian a muang le Pasian a sem khat hi na. Tua zah kha lamah hong panpih mahmah maw. Ama dan pa hoih ka neih manin ama tungah ka lungdam. Kiciang a tu ciangciang, ka ciang. Tu ciangciang kei gualzawhna ka hihna khempeuh pen kei a khat zong om lo maw. Ka nu le ka pa le ka pa vive maw. Tua hihna ama tungah tua, nu le pa hoih mahmah ka nei a. Tua zong ama tungah lungdam ka ko hi. Kei hih theihna le kei kalsuanna bek tawh kalsuan hi leng pen, pawlkhat zong ka nuntak ziang thei khin inteh, amah bel kum 21 a Pasian nasem a kipan khin suak in a, kei bang tua hun luai khawngah a mang mahmah maw. Tua ciangah kei i kalsuanna, kei i hih theihna a muang hi leng pen koimah tung kei ning maw, ahi zongin nu le pa i thupha hanga le ka pa i thupha hanga i ciangah tung in a, tua hi in a, a tom mahmah in ka pa tungah amah i citak ngiatna le amah i lungsim siangthona ngiat pen kei ketteh mahmah khat hi in a, tua pen neu pan a kipat tu ciang dong mah ken zong ka puak zawh den dingah zong ka hanciam khat hi in a maw. Tua zong lungdam ci-in tua teng gen ziau ning ei. Ken zong tawm gen nuam ing. A masa penin, ya, ka gen ding pen a sia lamin hong laksak kei un la. Pa pen zum thei lo a maw, Pasian nasem le Pasian thumang khat ahi hi. In tua pen hih ciang dong ZPC ci ni le tun Apostolic ah pawlpi mite in hih dan a senior pastor na neih khak uh, na kithuahpih khak uh pen ken hampha hong sa mahmah ing. Hih dan a Pasian zahtak le Pasian thumang ngiat a a om sia khat na neih khat uh pen hong khial paipih ngei lo ding cih pen tun zong tu ciang dong, pawlpi paizia i et ciang pen Pasian in thupha hong pia toto in, tuni ciang dong no pen hih dan a siapa tawh na kithuah thei uh pen ken hampha hong sa mahmah ing. A nihna pen dena zong kigen khin mah le ken pa pen thupi ka sak mahmah pen thunget pen hat ngiat in, kei pen a tho baih lam pawl a pai in maw. In amah pen zingsang tun U Vung Bawi a nidang a nai 4 cin ven, kei tun a kum zong tam pian ta i ciang a kei zakna pen nai 6 ciang a pen bel thungen a inn sungah a awng ziahziah hi khin ta i, Halleluiah ci ziahziah in, innkuanpihte a ding, min lo ngiat a a tate a ding a thu a ngetsak, Anis Dim Lun Vung, Joseph Dal Suan Thang ci dan a gensuk gensuk, Janet Thang Sian Nem a tute a ding dong a thu a ngetsak in, tua bek hi lo in stage tungah a gengen dah mah bang a leitung ka kimvel zo hi a, thu ka ngetsak zo hi ci a cih zong, ko zong tho baih pawl kai ciah kei zong lamsiau thei pawl in amah lamsiau kawm a thu ngen in, tua dan a ken pen mu thei zel in, ko zong ka lam ka kiseu ciang a lah siau khawm lo in, a yangin amah thu ngen ei ciang a, ei zong tua dan a a om khat hi in, hih dan a thunget a hatna mah tawh a tate in zong gualzawhna ci ni maw, sang thupha tampi khat a ngah theihna zong pa tung pan a thunget a hatna mah le Pasian a zahtak a Pasian tung mah ah a tate a ap ngiatna mah panin thupha hi ciang dong a kingah thei hi ci kei i muhna hi in maw. In tuni ciang dong nong dampih a, tuni ciang dong sia nong sem a, pa nong sem a, sawtpi tu le tate tawh hong hinpih lai ding a dam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ko a tawpna tegel hong ding khawm nung ei. Tuni tawmkhat ken ka pa i thupitna ahi zongin ka pa tung ka respect maw, ka thupisak le i ka etteh mahmah tampi om a, tua teng lakah ka ngaihsutsut cianga kong share nop pen tawmkhat om ina pen ka pa pen ka thupisak mahmah khat pen amah ka zak a kipate ka lungsimah a mang ngei lo maw. I Guam a tunga kipata pen i Kawlgam pen i omna gam pen hamsa luai cianga US kitung ina, tua tengah US ken ka ngaihsut cianga US ei bang ngaihsun leng maw. Amah kum bangza le pa nang kum bangza na le US na tunga? 20 khong hi pan e maw, like 20 kim e. Ina ei le ei kingaihsun leng tua dana tung ding na pen a pau la thei lo, a mi la kuamah thei lo, tua dan kingaihsun leng pen bangza takin hamsa tam maw, bangza takin lonely tam ci dan. Ken ka ngaihsut cianga i hehpuai sa mahmah ina, aman pen Guam ah nasem nei ina, nasem pen i a nasep pen zingsang peka nitak dong sem ina pen tua a sep ni i nisa lakah na sem ina, tua nasep pen ni khat khong pek 10 khong bek bawl e maw. It's like $10. Ina khiciang tua le khong ka ngaihsut cianga amah innkuante, innkuan a dingin pen tua dan sem ina amah khiciang overtime khong a sep thei ding a zak cianga he was so happy 'cause amah, oh, tua le ken sum tam ngah zaw ding ka innkuan a ding, sum ka khak ding tam zaw ding cina khata aman tua dana i ka ngaihsut cianga tua bel tua ta tua thu ka zak cianga ka lungsim khoih ka mahmah ina, ko zong ka tate tua dan i a hanciamna maw, a hanciamna i zong a itnate pen ko zong ka gol uh ciang i hoihtakin i I wanna repay him cina kha ka lungsim kha tua teng pana nei ina. Tua bek tham lo a ka neu a pek hi loin maw, tu ciang dongin pen khua hun, khua vat ciang hi zongin, khua bit ciang khong hi zongin pen ka mawtawte khong hong start sak den ina pen hong lumsak den ina maw, ka nasep pai ma in tua dan khong hihsak den ina amah pen kei a dingin thupi mahmah hi. Kicianga i cih ka innkuanpihte cih mah banga zingsang sim amah bel i discipline mahmah khat ina thu zong ngen zo na nisimin pen nai 5 sim maw. Nai 4 zong za, nai 5 zong za zel, nai 6 zong za zel maw. I zak ka zak hun uh kibang kei ina, a mu taktak kua hi ta maw thei lo maw. A hoih bek a laisa. So thu ngetsak den ina tuate mahmah zong i minte mah lo khia, i pawlpi minte mah lo khia na tuate mahmah zong ken thupi sa ing. Ina a tawpna pen hih ciang dong ka unau uh pen ka tun theih nading pen na khempeuh pen i sepkhiat om kei le maw pen a gah om ngei lo e. So hih pen ko unau bang ko i ka gualzawhnate uh ko et uh cianga pen ko hihna, ko i thupha, ko i ka lawhkhak hi mahmah lo na, ka nu le ka pa maw, amau i Pasian lama a kipiakkhiatna a gahte ko kiangah a tu hi pan e maw. Tua ahih manin ka ngaihsut ciangah tua pen nak thupi luate maw. Bang ci le pen tun ei mahmah hi zong kei ka thupha pen ka taten lawh thei pan ding e. Ina tun zong i lawh zong pawlkhat om ve, ahi hangin pen ei i patkhiat kul maw. Tun pen na tampi amau bang Pasian a ding kipiakhia, so many obstacles, so many mountains that they have to cross. Tua teng pen phulto ina tuang pen Pasian a ding in pen a sepkhiat a it hanga pen hih ciang dong pen ko i a gah mu thei maw, a tate tung zong mu thei na khit cianga a tate bek hi lo a suan le khak ah zong kimu thei ding hi. Ina tua pen ken ka ngaihsut cianga pen ka nu le pate tungah lungdam ko ing, hih ciang ka tung theihna uh. I tua teng tu laitak i kei kong gen ding tua teng hi phot ina, tu ciang dong Pasian in ka pa hong kepsak, ka kithuah theih pen Topa tung lungdam ko ing ci tua hi, lungdam. Kei ka pa tungah ka lungdamna pen, kei ka pa tungah ka lungdamna pen aman, Ngei lo maw, sian tu. Ka pa ka lungdamna pen maw, aman. Aman Pasian tawh a kinai theih nading hong lamet mahmah e. Ka ihmut ma-in Lai Siangtho khawng simsak in ah, hong thungensak in ah, thu khawng ngensak in ah, tua ka lungdam mahmah e. Ka pa ciang a khi sang mahmah e, tua a tawpna pen bel hong base ko mai maw. Lungdam ung ei, tua teng den ciangin ah ka gen nop teng ka gen ciang ka pa na hong zun hen la, tuni in ah nakpi takin ah Pasian tungah ka lungdam uh hi, ci-in ah pulak nuam masa ing. Bang hang hiam cih leh, ka pa i kum taktak bel a UN kum hi kei in ah, kum tak bel kum 72 khawng pha kha in cin. A hangin ah amah bel kum 50 tawh kibang lai maw. In ah Pasian in cidamna hong piaksak manin Topa tungah lungdam ing. Tua bek tham lo in ah cidam takin ah, Pasian nasepna pan, Pasian nasepna ci kei ni in ah panmun a lakna panin zong, bangci dia, tawlngakna hong nei theih manin ah Topa tungah lungdam lai ing ci pulak nuam ing. Tua bek tham lo in ah pawlpi mi, a naseppih siate, ahi zongin ah boardpihte, pawlpi mite, a it a ngai khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdamna hong ko ung. It tak lo hi mah leng, Pasian na itna, na zahtakna tawh nong itnate hangin nakpi takin ah lungdam ung. Tua bek tham lo in ah, Tulsa pan, ka pa neute hi ta leh, khuasung pan ahi zongin ah Bowling Green pan, hih teng pen, no teng pen thungetna sungah a kihel lo om kei inteh, zingsang a thunget simin ah, Australia te zong kavai, Malaysia te zong kavai maw. A thungetna pen, zingsang a tunga kei i theih zak ciang ahi leh bel, amah Murfreesboro, Gangthangte inn pan pan e. Hong pan in ah, tua tawh kinai teng, Smyrna teng, Lavan teng, Antioch teng in, Wakhak teng in, Bowling Green teng cia hong kava suak lai in mate. In ah a thungetna pen, tua tengah hong kava teng hi tengah kikaikhawm ahih manin Topa min i phat hi, Topa min thanna hi ta hen. I man nakpi takin ah ka lung uh dam hi, tuni pen gen zawh, gen ding hi leng zong gen ding tam peuhmah ding. In ah ka pa laibu a kikhawmte a ngah nai lo peuhmah na om uh leh, a mai-ah na laksak un la, ko kiangah zong theisak le uh cin. Hih sungah bangci ding hia, a kammal hoih, ama i paunakte khawng zong, dong le uh cin. Cik peuhmah lai, kei bang dong thei zel in ah, aman tua sungah khangnote a dingin ah bang hiam cih leh, koppih ding hoih penpen pen lamtual a koppih ding a cih pen, ka nu a ngahna pen lamtual pan et hi ei. Nungak khat a lamtak cianga, mi khat Pasian min phat takpi pen a patna pan a tawpna dong a citak mah hiam cih a hi nei ve. Tua hi cianga tua hanga a at hi in ah, Pasian min phat khawng a hat laitak a hat gawp in ah, a gim tak cianga a kiang khawngah lamlam ci bak hi lo, ama deihdan. Pongman a ci taktak a a lam cih khawng hi in mate. Tuate khawng a hang khawng na dong lai le uh cin, zaknop theih tam peuhmah lai ding hi cih maw. Tua hi ciangin ah ka nu le ka, tua pen ka nu le ka pate kimuhna hi in ah, Pasian in ah a gawm ahih manin ah, Pasian in ah nupa i hih khit nak leh Pasian i gawm hi ziau. Tua ahih manin ah Pasian in ah no tungtawn ah na lam na lianpi tampi tak sem nuam. Dawimangpa in ah nupa hong susia nuam. Tuate lakah zong a ko zaw kihel ka hih manun ah, tuate kawmkal ah kheng in ah gualzawhna hong pia Topa min i phat hi. Ka pa pen, tuni pen aman bel, negative gen vel lo ding a ci mah bangin ah, a nuntakna sung tawntung a Pasian thu a dongdong, kei muhna Pasian thu a dongdong pa ahi hi. Pasian nasepna, kha nasepna, a puantual silhte khawng ciangin ah kha nasepna hong neih le maw, aman Pasian kha bangzah, ni bangzah thu ngen a, a dot khit tak ciang hong sem pan hi. Tua suak a hong sem pah ci bang om lo ding. Nget thu dong, Pasian dong, Topa na lem kei a leh sem lo. A lem a leh Pasian in thu a dong den. USA pai ding na leng Pasian a dong. Ciangin ah, dena cih takah puansilh nik ten nading zong Pasian ih a dot. Na khempeuh Pasian dong lo in ah hong seppih ngei lo. Tua ahih manin ah, Nashville ka kituah ding zong Pasian mah hong dotpih a man. Tua ahih manin ah, na khempeuh, ka sepna khempeuh ah Pasian lo tawh, Pasian thudot lo a bangmah na sem ngei lo. Kei a ding a kette mahmah na khat hi. Tua khit tak ciangin ah thunget hat, thunget a hat mahmah, thunget a hat dan pen bel, amah zah in ah thunget a hat mi ka muh om nai kei inteh. Tua ahih manin ah amah pen thunget a hat mahmah, Pasian a ding bek tham lo in thu ngenngen, thu ngenngen in, thu ngenngen mite i a kilamdanna bang hiam cih leh kiniamkhiat hi. Tua ciang thu ngenngen mi khat i nuntakna pen kihihsakna om lo in kiniamkhiat in, ka pa pen kiniamkhiat ci ding hiam, amah pen a lungsim nem mahmah. Kiniamkhiat ahih ciangin ah mi nat nading zong hih ngei lo. Tua ciangah thu ngenngen ahih ciangah a lungsim siam ahih ciangah kiniamkhiat. A lungsim siang lua ahih ciangin ah a hoih lo kuppih lel cin zong maw, na lungnop loh nading lau lo ding ahih ciangah a hoih lo mang kuppih lel ding. A hiangah a hoih na kuppih leh zong maw, a hoih mang kuppih lel ding. Ko bang ka nu nong tot tak ciang ka pa nong tawng thei zel e. Amah tawh kisai bel lo amah nong tawng ziau e. Ka nu nong phat tak ciang zong ka pa na den ciang hong phatsuk ziau e. A lungsim siang lua ka genna maw. Tua ahih manin ah a lungsim pen thu ngenngen ahih ciang a lungsim siang mahmah. Ka innkuan sung bang innkuan thunget ka neih ding uh tak ciang, innkuan check kibawl zel in ah, nang tua ci deuh, tua ci deuh ci a kigen ngeingai leu pen ka vek vua ka pa bangin zong a hoih lohna pen hong gen gai ziau. Hi in ah ka gen nopna bang hiam cih leh, a lungsim pen siangtho lua ahih manin ah a sia ahi zongin a hoih ahi zongin ah, aman, mi, bangci dia, koppih thei ziauziau maw, a lungsim siang mahmah. A hiang hong hehsak phial leh zong amah hehna bei pahpah, a gen khit ciang amah bei ziau. En bel, na ciap tehteh vua le ka pa i hong ci khat na ciap tehteh vua le maw, amah mangngilh ta, a gen di, a gen hun zong aman thei nawn lo. Tua ahih ciangin ah, tuate pawl lungsim ah kep kei lo ding. Tua khit tak ciangin ah, amah pen bang hi lai hiam cih leh, amah i lungsim, amah i lungsim pen bang hiam cih leh innkuan pen na khempeuh thu hong tai ding tak ciang aman Lai Siangtho nei khin ta. Hong tai ding tak cianga sanggamte bang, kihopih khat le nih nei le a kihopihte deih kei le pen Lai Siangtho Paikhiatna Lai Siangtho ah na zi, na tanu na tapate uh minam dangte a ding mo na khak kei ding uh hi ci khawng pen simsim lel e. Tua cianga aman Pasian thu khawng, hong tai ma aman Lai Siangtho tawh a gen ding teng, hong tai ding teng aman nei khin ta. Tua ciang amah a hun a ngak in a hun tun cianga Lai Siangtho tawh kituak a thu hong hilh zel in ka pa in ah thu hong hilh tam kei in ah a hiang thungetsakna tam. Sia peuhmah leng bel amah bel a sun a zan a thu hong ngen hi ziau. In ah, hoih kei leng lungsim hoih lo khawng pua leng bel amah a sun a zan a pau vet lo, thu nget citak a ngen. Tua ahih manin ah kote a ding ka makaipa uh pen thunget hat mahmah, i siapa pen thunget a hat mahmah sia nei ahih manin ah i makaite kote a dingin ah etteh tak cing mahmah pa nei ka hih manin ah nakpi takin ah ka lung uh dam hi. In ah tua bek tham lo in ah ka nu tawh amau ki-it mahmah un maw, kitawngtawng in ah a hiang a ki-it amau kitot zah lakah a ki-it pen amau mah hi inteh. In ka nu le ka pa i hong thuhilh lakah, tate lakah thuhilh a tam hilh a zong amau tegel pa inteh. A thuhilh cih ciangah a hoih dingah hong gengen maw. A hiang in ah, Pasian in ah amaute cidam nang pia na den a cih, a cih takin ah tun amau tegel pen a kino suahsak kik hun hong tung ta ding hi ta, innkuan tawh hun tam la semsem ding. A ka pa bang pawlpi vai ai le pen innkuan vai a khensel ngam hi. Innkuan in ah kha khat bang en cu ti in ah i hih pen tuni tak kikhop ding om hi ci amah pai lo zia. Ci ngaihna om nawn lo. I ka pa om lo le ciang vekin a khawl ngeingai lel. Ci dan ah Pasian pen a masak den. Pasian thu dong khial ngei lo. Nisimin ah thu a ngen denden. Innkuan, ka innkuan lutang uh, ka hero pi uh ci ni, ka tuye kaung pi uh pen nasia mahmah ahih manin ah kote pen siatna ka tong hiang Pasian in ah hong satkhia denden. Ka nu le ka pa i thungetna hangin ko hih tengah hih a ding temtam teng a gah ka hih manin ah, tua bek tham lo in ah note zong, a gah tampi tak tua i makaihna nuai-ah singkung bang hi leh a hiang na hih manin ah hampha mahmah lai uh teh ci zong i teng pan, kong pulak lai hi. Tua ciangin ah a man hih banga i tua thusate khawng koih ding a cih tak ciang a man tua na leng Pasian a dong hi. Topa bangci ding ka dena hong gen mah bangin ah lungdampihna cih bang a man deih lo. Thupha dawhna, Pasian in ah ama i cihna bek a amah ta. Tua hi leh amah ut tuan lo. Tua manin ah Pasian dong masa lo a na ahi ngei vet lo. Tua ahih manin ah no tungah hong gen khat zong ahi leh zong maw, Pasian a dot khit tak ciang hong gen hi pan ding hi. Tua ahih manin ah, amah pen, ka pa pen kum 70 ahi hangin ah, khangmoi mahmah lai. Tua ahih manin ah, Pasian na a sep cil in ah ka khasum uh pen Kawlgam sum 3000 hi in ah, 3000 tawh antang khat, ip khat kilei zo mialmial. Tua panin ah hih ciang hong tunpih ka cih ka ngaihsut uh tak ciangin ah, ka pa pen lungsim siang lua in ah, panmun za, mi khawng tawh zong kibuai cih bang man um lo. Tua hi ciang panmun limlim khawng deih lo. Tua hi ciangin ah Pasian na a sep theihna, suakta sak a a sep theihna ahih leh, Pasian tawh a suakta tak a kizop theihna a neihna ahih leh, amah pen a tawntungin ah tua tengah om den hi cih pen hih teng panin pulak nuam ing. In ah tua khit banah tuni hong pai mimal kim, khuasung pan, khuapua pan, a gamla pan, a nai pan, hong pai nuam tampi tak zong om ding, khua un hoih lo hanga zong pai nuam lo tampi tak om ding. Tuate mahmah ahi zongin ah nakpi takin lungdamna hong ko ung cih hih teng panin ah, ciangin Bowling Green pan zong, biakinn kikhak liangin ah hong pai upate, makaite tungah zong nakpi takin ah lungdam ung cih mate, hih teng panin ah hong gen lai ung. Ciangin a dangte zong, a khakkhak a om leh zong tuate tungah lungdam cih hih teng pan pulak lai ung. Nakpi takin ah lungdam ei leh. Nu a tute am phau ceu ko gim peuh mong ei. Ong le en gawp liang ang ei. A hiang na tuni pen lak kik theih le lo, dawh kik theih lo ci khawm te ciang na lungdam huai bangbang ta. Mai bang ni khawng a to gawp kik ina. Kicin a thum bangin zang liang bang aw. Duak duak kisa. Tu pen note kong it kong ngaih mahmah man hi ei. Ina lungdam huai. Ya, innkuanpihte lo, i na tu le le ta. Amau tawlvak in maw. In Pasian hong hehpihna tawh a thugen uh a man, a man lo zong om zong thei. Ken a mangngilh ta e. Lamnu bang long taisan in. Tu bang a ciang ken mangngilh in maw. A hiang ka pauna khat a gen mah bangin a. Zi a zong kik leng in, a zong kik dih hi leng amah mah zong vang e. No pate kua. Tun na zite a zong kik leng amah mah zong dih ua. Ken zi a zong kik leng amah bek mah zong dih ziau lo. Tute ta amah i haksatna ta buaina teng tiu sak ziau lo ni. Halleluiah. Ka thugen pen a hoih tawh hoih lo tawh na zakzak om vakin thugen duakduak nawn khol dah ni na. Ka thugen teng pen pawlpi ten hoih taka a ciamteh hi leu cin maw. Lei zong sik nawn kei nu cei, pai cheucheu nu cei. Ciamteh ding a zui hi leu cin maw. A sia peuhmah kigen ngei lo hi a pulpit ah. A hoih vive a kigen toto in a tunin lungdam ei hong pai mual khempeuhte Jesu min tawh lo set kik ing ei. Tun zu start a gen leuleu diang ei. Zu a se tung leuleu ang ei. Tun nong paite nong nipi a hong pai khat om in a. Cute na hong pai pen ka tupa pa zong ci dih kei ka sanggampa tul ci hong pai in a. Nang hong kikhawm dih maw cih leh tuni Sia Michael a pawi ni lo maw cih leh hi kei mai ciang cin ciah kik. Amah double blessing ngah dih tun hong pai kik a maw Pasian hehpih lo. Double blessing cihte tute khong hi ei. Nang mi khat deihtak na thupisak Pasian na up mana na hih kik kik khong pen a double ahi ve aw. Tuni lungdam huai sa mahmah tuni a hong paite. Lai Siangtho bel tuni a i sim dih bel mun nih khawng ken hong teel ziau in a. Tu ciangah kizuisak le hoih ka sa a. Bangbang ai ta zong i lungdamna ni hi. Pasian kiangah kum 70. Den bel Joseph in kum 2 khan ziau se ven maw. A yang a khang thei leng bel kum 80 khawng pha ngap hi. Tua sang a khang thei zo lo kum 80 khawng pha khin dih kai ve. A khang thei tuan lo ka ciang a. A Ahi bangbang ci lel in tute kong suainuai na di mun nawn kei e. Tuni Lai Siangtho pen Late nambat 118 tang 24 pen. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdam i kipak hi. Hi ziau lel. Tuni hong piak ni lungdam a kipak ding note hong pai. Ka lungdam mahmah ei. Tua ciangin ah, Nehemiah lian 8 a neu 10na ah. Nehemiah a lian 8 a neu 10na ah. Tua ciangin amah in amaute kiangah, tuni-in ciah un, a lim, an lim tui lim ne-in tha dim unla, a nei zo lote zong va khol un. Bang hang hiam cihleh Topa dingin tuni-in biakna siangtho ni ahi hi. Dah kei un ci. Dah vet kei maw kuamah. Dah lo ding. Eite dia biakna siangtho ni taktak hi. Sia Pau bel aman pension na la khin in. Keima a na la hi. Ya, Sia Kam Tun Lian Kam hi in. Laitakah pension la ci, pension la ci ning in ei pension, kei bel pension la ci bel. A khiatna ken mang lai a na kan nawn lo ve. Pension la ci pen kikhawlsak ci maw le. Ai kei le. Khawlsak lua semsemsak lai maw ci khawng hi vakin Sia Paute khawng Pasian hi ciang dong kalsuanpih pen lungdam huai ka sa mahmah a. Dah kei un, bang hang hiam cihleh Topa sungah lungdamna in thahatna hi ci. Pasian kiang lungdamna, Pasian tungah a lungdam mite pen mi hampha, mi thahatte, mi hamphate ahi hi. Nang pen Pasian tungah a lungdam thei lo mi khat na hi ding. Ka dah mahmah a. Kei pen dahna haksatna ka tuak takte Pasian tungah lutin kihehnem. Amah tawh kilawmtak bawl. Ka lung a kim dong thu ngen. Ka khitui luan nading haksatna om le dong thu ngen ngen in ah. A tawpna tak ciang Topan kei hong hehnem in ah suahtakna hong pia zel ahi. Tuni ni Pasian pen leitung vantungah thunei Pasian ahih manin eite kipak in ah tuni lungdamna ni ahihnate theih den ding. Tua ciang Nehemiah lian 12 a neu 23 ah hong sim lai ning in ah. 12, Nehemiah 12:23 ah Pasian nakpi takin amaute lungdamsak ahih manin, Pasian amaute nakpi taka lungdamsak ahih manin, Amaute in tua ni-in biakpiakna lianpi pia-in lungdamna a lungdam uh hi. Tuni-a kei tawh kisai-a pawlpite in ah biakpiakna lianpi tak mai, ko zong kihel zo mel lo, tuni bang Daniel te, Joseph te pai in ciat, Joseph bel va kilak te hi vakin Daniel lah hia a ulian va huh ziau mah zong tuni ni thupi ni-a hong kihel dih deih in ah tuang dan ka om vua. Pasian in lungdam kohna biakpiakna lianpi tak mai pawlpite in hong hihsak pen hih kan zong om thei nawn lo ding e. Bawng hong gawh in nek theih nek mawh ci ning e, papi tak pau le hong bawl in, dentak ciang nek zihziah dia tu hong koihsak. Hih kan ah a lungdam theih nading, a lungdam biakpiakna hong bawlsak nading a dang kan om thei nawn lo ve. Tuni in ah Topa in biakpiakna dia lungdam koh biakpiakna lianpi tak mai pawlpite hong bawlsak in, lungdam in ah biakpiakna lianpi hak lungdam in, tu lungdamna a ci. Halleluiah. Halleluiah. Numei naupangte zong a lungdam mahmah hi ci se kin tha mah e. A kei lungdam, pawlpite lungdam koh biakpiakna hong piak ni-in a dah a kapkap khawng zong kiomsak lo dih a, lungdam koh biakpiakna nasataka nong bawlsak uh hang lungdam ne, manun lungdam ne, Pasian hehpihna i phat hi. Tuni in Jerusalem khuasung a lungdam kohna pen mun khempeuh a kiza hi ci ve aw. Kinakzak dih ve lawmten hong khah dih ai ciang maw kizap mahmah dih maw kai ve. Tanglai-a hun sang ahi pen khit mi zaw ci ding ei. In nasiatak a lungdamna lianpi tak hong tung dih hi. Ei pen i Pasian pen a nungta Pasian a neite hi a. Sanggamte aw, zan nung nipi-a ka gen ka lungsim suahna a kom mahmah hi. Adam hunin Pasian in a it mahmah in Pasian in Adam le Eva na bawl ci ni nge piangsak hi. A piansak tak tu hunin ah amau zong a Pasian pana titsa na phauhkha in singgah ne kon ci a nek tak ciangin Pasian tawh na kikhen in. Adam na buai ciang Adam aw, Adam aw, koi om niam cin Pasian na zong kik hi. Pasian leitung mite tawh hong zong kik zel hi. Ciangin ah tu pana mi hong khang toto vun hong sia mahmah no, no i khang tak ciangin ah a mihoih dia a teel dih pen Noah te innkuan bek na om liang zen hi ve aw. Leitung mi dim khin hi. Sanggamte, a Pasian uh taisan zel, Pasian dang na zong zel hi. Ciangin ah Abraham hun tak ciang zong mi sia semsem ahih manin Abiang ci ve ang ei pau in, Kawlpan Abiang te innkuan bek mah na sam kha mai. Abiang te innkuan a sam khak tak ciang amau Egypt gam dong a na tun tak ciang Pasian tampi na nei toto a, tunga Pasian khat bek a nei hi. Noah hun lai ciang zong leitung i sia mahmah Pasian a tuamtuam na nei in, to thum gawm Pasian lian tua ta hong piang hi na. Nimrod pana to thum gawm Pasian hong piang hi. Abiang hun taktak ciang Pasian thum bek hi lo, Pasian tampi tak hong nei uh hi. Egypt gama a Pasian khempeuh uh Israel mite in hong nei to le ve man Pasian siasa luana nasiatakin leitung siansuah to hi. Sanggamte aw, tu laitakin ei i Pasian biakna, Pasian biakna khawng ka ngaihsut tak cianga maw ka lungsim na ngaungau mai hi. Pasian man kithei lo. Pasian thugente zong pastor, evangelist te zong setzo pastor, setzo evangelist tampi tak piang hi. Tuni ei sung mahmah setzo bang a om ding ka dah hi. Board te zong board, setzo board khawng zong om thei hi. Pasian thuman thutak tawh Christian te zong setzo Christian zong tampi tak kiom hi. A man taka a om mi tampi tak kiom lo manin tuni-in ah tu setzo te na khempeuh bawl thei mah hi. Zong sem thei mah hi. Mi i sep thei bang sem ding. Sabuai zong thu thei mah hi sanggamte aw. A dei hia dawng thawngah naupangte a nong nekpih in ka birthday ni mah hiam aw khata. Ka birthday ci mai ni zong na mangngilh pahpah ka birthday ni. A la sagih pen setzo khat hong pai ka kiang bang pai na. Happy birthday to you ci hong pai ham ngau nguai ciang pai na ka kiang pai zen khawng pai zen ko ka birthday a bawl ka ve ko. Tuni-in ei pen setzo Christian te hi lo hiam? Pasian man khat bek a neite hiam? I Pasian pen mihing bang pai takte Israel te hun leuleu tak cianga a Pasian hong pai in, Pasian tak hong pai in, Jesu pen a siampipa, a kumpipa uh hi. Na kumpipa uh Lapita la no tungtuangin hong pai ding ci a gen. Hong pai takpi in a Pasian takpi uh na that tangial uh hi. Sawltak Paul thei uh le maw, a vanglian Topa singlamteh tawh na that lo ding ci a. Tuni-in ei upna laigil sungah nuntakna taktak tawh tun kalsuan in ka deih a. Hih laitak hong pai sanggamte u le naute aw, na Pasian upna pen nang setzo bang dana a up mai na hi khak ding deih het lo hi. Tua man tuni-in Topa Pasian eite lungdam, hong lungdamsak den ding Topa ahi hi. A lungdam, hong lungdamsak ding na deih leh amah tawh hoihtakin kiholim den in. Pasian thu dong den in. Pasian thu na dot ta leh paikhial ngei lo ding teh. Lawmnu nong gen takte mah zong kei tawh ten haksa sa mahmah dan khat zong hun om thei hi. Ahi hang kei pen kha thu bek tawh om ka cianga Kha Siangtho le si le sa pen kido hi ci mawk ahi ve. Ei pen i ken bel Pasian um mai ahi ve. Ka lungkham nading le lungkham loh nading Topa nong bawl. Tua bang man tun i biak Jesu Pasian pen, tuni a i biak Pasian pen tu kum a i hia Apostolic pawlpite ka thubulphuh pen, note Topa Pasian hong it ahih man samsiatna khempeuh thupha tawh hong hehsak hi ci. Halleluiah. Tuni a na samsiatna na tungah hong tung zom dih. Haksatna na thuak zom kha dih hi. Na lunglenna zong om inteh. Ko bang tu sawng bang pen bel ka sanggamte khawng uh, ka innlak sanggamte, ka innlak sanggam Mak Bungte uh kiang bang ka hial ken za pan e. Ka sanggam, ka pano tanu upa pen, pasal pen Bungte uh papi ahi ve. Zan hal ta a kiang ba lawmte gilkial in tua laitak halu susi a va pai ne ci leh aman hong gen e. A tanu nu zong laitak hong tung khin a, a tunna banna kithei lo, kicontact thei lo. Lei dan in om leng ka lungsim buaina tampi takte ka pano ta mah zong hia, hih lai zongah hia Sianbek Muang pano tawh a kiteng hi in ah, amah zong a zan mah a hong nusia hi ve aw. Pen lei dan a om takte lei dan pen noksak mahmah lel hi. Ahi hang sanggamte tu khempeuh a zo dih in Jesu Pasian a nei hi hang. Halleluiah. Amah sungah kiphum ila, amah sungah nuntakpih in, amah bek mah kalsuanpih lecin Topan gualzawhna tampi tak hong pia dih a, tuni pen Topa hong piak ni pha hi a, eite lungdam in kipak hi. This is the day of the Lord's victory. Let us happy. Let us celebrate. Pen ka lungsim sungah thupi ka sa mahmah. Tuni pen en la na leng phuak a, tuni pen Pasian hong piaksa ni pha hi a, hong lungdamsak manin ka kipak hi ci-in a la sa hi. Tuni in ah eite hong piak ni pha pen zangkhia lo ding. Zing takte hong nang hong piak, zing ciang a ni zong ni pha mah in zang in. Hong pai ding ni khempeuh ni pha in zang in. Tu mite in Topa hong piak ni pha hi sia, na dah nading om lo hi, na lungkham nading om lo hi, na haksatna na thuak zong, sihna manna na thuak a le, tuni pen Topa hong piak ni pha hi sia, Topa tawh kisenpi lel in, Topa tawh kipiakpi lel in. Tua leh gualzawhna tampi tak ngah ding a man tuni in, tuni a, a tawpna, kei pen a takah Pasian in ah hun hong piak a le zong hun zangzang thei. A hong piak nawn kei a le zong zang lo thei lel hi. Ahi hang a tuni in ah Pasian a ding tuni in nang Pasian tawh koi ciang a na kizom? Unau dan a kizom maw, pa ta dan a kizom maw, zi le pasal dan a kizom maw, ahih keh melthei dan a kizom maw? Pa Kau Ngaih bia melthei, ahih kei zong phone set mi khau peuhmah ven maw? Tu bang dan a kizom lang i melthei taktak kha lo khawng pen, a siang zong pakal man kha lo maw? Tu bang dan hi. Ahi hang Topa tawh kizomna pen eite ki-unau itna tawh kizom a, Topa sungah nuntak sawm taktak ding. Khangnote i nuntakna pen tu laitak hampha ka sa mahmah, khangnote pen hih laitakah a diakin hih pawlpi mite zong khangno khanlawhna om in ah, lam in diakin om takte, kei pen dena Sia Khup ei ta hong gen mah banga lam khawng ken nuam a sa. Lam khempeuh ko pen Mizo gam pana zong rock and roll a kipan Troy khawng ei a, disco dancing ci mah tamtam hong om toto in na. Lam pen nuam sa mah, lam, lam, lam mai. Ko pawi bang, kei ka pianthak ma bawlung suih pawi bawm tak cianga lam dong kisam zel in, khatvei bang pen hi cia lam in, tukin ka tuk tak kidom in, tho vat ka hih cianga min a lam siam bang sak kei la tuk kik kik e. Eng kei tho vat thei ka hih cianga maw, a tu bang dan a lam siam ka sia, Doctor Cian Pau in Sia Michael tel nupa bel lam siam mahmah cin, ko bel zong lam siam zong hi khol kei nuna. Dena ka zi zonna pen Ka CD pen revival thei ding, revive thei ding. Lamna citak mahmah ding. Tute ken en. Tua ciangin ah a sang a tom lua deuh deih loin ka bil ciang a phak a leh ka zi dia qualify. Ama qualification pen lam a ding revive thei ding. Citak ding. Tua bangmah lawmnu pen haksatna tampi tak om mah ta leh Topan cihtakna hong guan ahih mana gualzawhna tampi takte a kingah hi. Dena ka cihtak, va ciam ni ken mah banga khatvei nin zong dong banga sermon na maw, no pasalte tun zia zong thei kik dia, tangval kik hi leu cin tua na zi mah na tenpih diam? Tua pen 10 a 10% in ah tenpih dih cih bek kimu hi. A ngei pen bel tun ta tun pang mah dei ta tenpih ngiat dia Topa gualzawhna hi. Lungdam ei. Tunin Pasian sungah lungdam biakpiakna tawh Topa na sem ei kalsuan dih pen Topa sungah tunin tha kong piakna hi. Eite pen tuni a, tuni pen Pasian hong piaksa ni pha hi ci den dih a, tu la tawh eite tha den dih a, nang na dah ni na lenga maw Pasian in nang hong lungdamsak thei Pasian hi ci. Noten kei nong vua leh na si ngei kei dih uh. Kei nong vua leh na si hong na thokik teitei na si Pasian in nei ahih manin tunin i nuntakna hong lamdangsak dih Topa ahih man lungdam uh ahi. Tunin a hia tua teng thugenna i sak ziau lel ding na ka lungsim sungah tampi tak a kaipan lang ka gen dih tampi tak om in hong pai mimalte ka muh takte zong hehpih huai sin hite gilkial a sawt ve tut dih deih lo. Ina ka nasepihte ka piak dih bangmah zong thei keng in a hiang a sensang pipi pia dih leng zong hi dia ka om mah hi. Ni a laitakah Jerusalem ah ka va pai lai zon maw, thupha ka va lak lai vua e. Ka ta aw, Israel thupha la na hih manin ah Israel-te i biakpiaknate mah bangin Zomite na ngeina puante uh biakna puan din kong sang hi hong ci. Halleluiah! Tu danin ka lungsim sungah om ahih manin ah lawmte a dial teng khawm in ah ka dial khawmte ku bangbang ci dih ka ci leh bawt teng pen bangbang le a mipite mun a vekpi a lungdam ko nadin amau oksak le cin la a mipite lungdam mahmah ci ngeingai sak le lun ci ve aw. Tun bawt teng pai to din Jesu min tawh sam hi ngei. Hih laitakah tuilang te pau la som bawk khat hong puang in maw. Bawt teng hih laitak hong kiguan la hih laitakah ka tanute ahi zongin a pia thei dihte amau bel sawltak ci ning na nupi hia lawmnu hong pia kha dih na. Tua ciangah bawtte hong kigual dih vo. Hong kigual dih vo bawt pen hia ngaino i women ministry ci leuleu bang ai bel leilei koikoi bang maw tawh i gen thei kei la a tuamtuam khawng zan ka pute bang zong siam veve maw. A po po thon lik ci khawng bang ai dang a cia a ci ziauziau khawng bel a yang ko pen a khial om ngei lo hi sungah. Ka khial vua le a kimaisak pahpah ka a khial khat pek om ngei lo. Tu danin ci na. A banban in ah. Bang e. Nautuang zong om na guai. Hong pai la tun in ah, ei ah, hia sia, a banban in pia lel vo. In ah, Jesu min tawh, tuni a biakna puan mah bang dia ka ngaihsut uh, a bang ia. Eite Zomi a, Zomi, America khawng i kisak hang a, citizen ka ngai ciang a bel, i Zopau khawng laih thei lo, Mangpau zong, mal khat zong khangto tuan lo. Tunin Topa in ah ka lungsim sungah suak bang dan a hi ciang hong piaksak hi in ah, a banban in ah oksak to lel vo. A banban oksak un la, i sia teng maw, bang e? Oh. Ka nasepih teng e. Oh, hi bang dan maw guai. Hi dan ni mai va ka te keng ken. A hoih mahmah dan hong sang sia dia. Hi pen koi laitaka piang hiam zong thei ka Zogam pan ma hong piang hi lo va ken ah. Oksak to ziahziah vo. Ma tangvalte khawng oksak lo theu. Tangval ci le sen ka puksak ia. Topa Jesu min. A ta thei mahmah uh cei. Lungdam ei. Tunia ka nasepite uh ahi a, amaute pen a mipil mahmahte uh hi. Bawh tak i cite hi na. Pasian ah eite nuntakna sungah nuntakna thak hong pia dih a, a makai dia Topa hong piakte ahi ve. I pawl sungah a thah theih nading, kha lamah, taksa lamah, i kikuih, i kimakaihna, i ki-ukna, i thupitna dia amaute khuak tui dekdek liangah a thu ngaihsunte uh hi na. Ahi hang tunin Topa in hih sanggamte tengteng Jesu min tawh. Aw, hi mah maw maw. Aw. A nuante a nuanna pai a oksak leng zong a vang nei khat dei ta maw taw, an lim diak dei ta. Lungdam ei, tuni in ah note Topa min tawh, ka hih theih tawpa kong hih Jesu min tawh, Topa thupha hi in ah Jesu min tawh hong nusiat ngiat ing ei. A lamdang takin ah Topa i kipiakna sanga i thuphate tampi tak a lianzaw in Topa hong gualzo Jesu min tawh. Jesu min tawh gial ngoksak mah ing ei tuni pen. Muang e. Nang ka pak bole. Gial pen i zat theih dandan a zat hi mah in maw. Biakpiakna zong zang thei. Topa'n thupha hong piaksak hen o. Ka lungdam in ah kei hun hih teng i sak phot ding in ah, den tak ciangin ah kei pai ta dih kei a. Den ciangin ah kong gen dia, den a thupha dawhna tawh kisai lai-ip pen no hong tawi dih in ah, hih laitakah Topa kiangah ap dih hi hang. Na deih uh lai-ip, na gil pen ken no lungsim thei lo in ah, tu Topa'n thupha pia in ci hi mawk ahih manin ah, tu pen sanggampa Sutno le sanggampa Muanlian in ah hih laitakah hong dawh dia, thupha piak khit, thunget khit tak ciangin tu laitak hong khia dih hi. Ciangin ah tutal ki, ya, ka sanggampa'n sagih vei maw, kua vei maw, ama lunggulhna hong tung ma in Halleluiah tawh dawn ziahziah dih in, tu teng ka nasep dih om lai hi. Ciangin ah bang ei tak ka gen dih, mangngilh lai khat in. Lan pen 24 maw, 25 khawng vak in ah hi thei teng. A diak a khangnote na cin ka cin khangnote pen pantah nuam e. In ko hong ci ta din laitakah tu tak ciangin ah thupha ki-apna nei ding a, i lai gelh khempeuhte Topa kiangah apna nei ding. Tuni a nong puak uh puan silh nikte na kipan ci ning e. Van ahi zongin, sum ahi zongin a mawk nai loh nadingin kong gensa mah bangin bawng zong a kigo dan khat om in, pawlpite ah ahi lo maw, hiah, tu tawh thupha dawh om in, tu ciangin ah keel zong om in cin, ak zong om in cin, tu teng sa siangtho dia, tu teng kong teel ziau hi in ah, a tawm pen 10 man, akpi dan a ka seh hi mai in ah, tuni a na thupha dawh khempeuhte uh, no lungtang ken thei lo, ken deihtakin thupha hong pia dia, tutal ki tawh, lan tawh, the full gospel to the whole world dan uh, kei hong hih ning in ah ken ka thupha piakna pen, siampi puan pen, Israel gam kong tun tak ciangin ah mun khempeuh na zat dih. Israel thupha etsakna in ah aksi 24, sawltak 12 le nungzui 12 etsakna in cin tu teng i vak in ah tu, hiah Sia Tuan Pu hun hong hih to tak ciang den takte la khat sakte ko bang hia, Citadinma sungah va lut nungin maw. Tua ciang tuate tu zom takte siate mahmah zong ken thungetna deih suak pah leng zong i sa ing ei. Mate, tu dan hi to, Sia Suan na mah, Sia Khup na mah, i idea bang to dina, chairman pa hun ap ni ngei. Sia Mai Pialte innkuan a tu le ta khangah khansauna le sawltakte upna Jesu Khrist min tawh kizom pai suak ta hen. A sep thamante uh a gah a manpha theitheina a ding Topa'n pangpetsak ta hen. Kum 70 bek tham loin kum 75, kum 100 dongin a Topa'n khansauna thupha hong piaksak ta hen. Jesu min tawh thupha i pia hi. Nena siapi pa hong gen teng a ban a ban a kong sak theih nadingin ah ka ki-apna le ka kigin hi-in ah hong sam kim dingin ah kilamen ing in. Tu-in ah Pasian min phatna khat sam ni in ah, Zen Khuate Melte tung panin ah Pasian min phatna khat in ah ka hawm sese ni. Tuni Pasian hun pha hong pia in ah i siapa gualzawh ni ah pawlpite in la sa ding seh man lungdam mahmah ung. Ko phatna la kong sak ding uh ahih leh, A Gam Vangin cih maw, A Gam Vangin cih tawh Pasian min phatna nei nung hi leh. ciangin ah, tuate a man khit ciangin ah, Lanapi pa in ah pawlpi a tang tawh gen ding, pulak dingte le tua mai-a thusate i sazian a om a le zong Lanapi pa na piak thei le zong tun a sazian na piak thei na kiging un la, tua lai a pa i hun khit tak ciangin ah, Zion nupite action sam ding tua sungin, siapa amau va kithawi dingin ah, amah le Lantawi teng amah i idea teng ci ni ei. Tua khit tak ciangin ah, amah ka sap hun tak ciangin ah kigen ahi. Pa Muan Lian le Pa Sun No te amau hiam hong om dingin ah, tua thupha dawhna prayer request hong et teng piahna i gelh tuate pen hi a mai-ah en kei ding ci dan in a bang. No nong tun kik ciang Muan Lian te pai pan ding maw, amau pai masa. Bang e? Aw, tua pen siang lai tung sang ding a hi tua pen tua ciangin ah mipi khempeuh a ding thungetsakna thupha piakna a man hong nei ding in. Tua khit tak ciangin ah, pension vai tawh retirement tawh kisai in ah, tuni-in ah a thak ahna siapi pa hong neihsak ding a, tua khit tak teh, angkuang a ding thungetsakna tawh hong kep ding hi. En, tua teng den ciangin ah hong tam gen nawn lo ding ka hih manin ah, hiah lai, tua tawh kisai upa pa nong kicen hong gen to kha in cin. En, tu-in ah upa pa, Upa Thang Sum Mang, upa chairman, hun zang in ah Jesu min tawh i sam le khut in ah tung ni. Hai le, lungdam ei. Hun hoih pha hong pia Topa tungah lungdam kong sa hang. In ah Senior Pastor Reverend Michael Lian, Pasian in ah thupha hong pia in ah, 2011 panin ah tuni September kha 29, 2022 ni ciang dong Topa hong tonpih in ah, i pawlpi ah, nasepna nuamsa in ah, a pension ding pen lungdam mahmahna ahi hangin ah, thu khat panin ah, siapa i mahmah in ah, kei sungah het lo in ah, bangmah i hong ah, leitung hi mawk ahih manin ah, a pension rule tawh kisai pen i mawk kul ahih manin ah, i mawk to a, a mel i et ciangin ah, na kigensa mah bangin ah, ama mel tawh hi tuak in ah kum 50 kum tawh kibang in ah, hi thei le bel a hun laitak in ah, a kum tawh hi lo in ah, a mel tawh i mel pen ama pen pension na hun nai het lo hi mawk in ah, ahi zongin ah hih i bylaw tawh kisai pen, mipi te kuamah khempeuh in tel ding in ah, board in ah bylaw kibawl lo in ah, pawlpi bup in, local conference te ah bylaw i het a kibawl ahih manin ah, tua pen board in ah ka ngai mahmah zong ah, ko buak in ah ko kei lo ahih manin ah, tua tawh kisai tuni a masa in ah, pulak masa lo ni a. In ah i pawlpi kimakaih zia khempeuh pen pawlpi bup in ah kigel khawm in ah, board in ah kigel lo hi cih a kuam ciang in ah a masa in ah i tel ding in ah hong theisak masa ing. In ah tua tawh kisai in ah tawmkhat pawlpi bylaw vai tawh kisai in ah tawmkhat hong gen ding in ah, Apostolic UPCI address pen 120 Finn Street, Nashville, Tennessee, 37210. Local sungah Pasian nasemte dinmun tawh kilawhna ci-in ah khatna Senior Pastor, nihna ah Associate Pastor, thumna ah Assistant Pastor cih danin a kilo hi. full time nasemte vaipuakte ci-in ah, khatna ah senior pastor nasep dingte ci-in ah, senior pastor in ah siampi nasep khempeuh vai hong hawm ding hi. Khatna ah mopawi, nekkhawm, sihvuihna, innhonna, tuiphumna le siampi nasep tuamtuamte senior pastor in ah vai hong hawm ding hi. Nihna ah associate pastor, associate pastor in ah senior pastor hoihtakin panpih ding hi. Senior pastor om theih lohnate ah senior pastor sep dingte hong van ding hi. Thumna ah assistant pastor, senior pastor le associate pastor te hoihtakin panpih ding a, siampi nasep dingte senior pastor in a kisap dungzui-in sawl thei ding hi. Tua ciangin ah section gukna ah full time nasemte pension kum ci-in ah, khatna ah Apostolic UPCI full time Pasian nasemte pension kum pen 2016 Local Conference a khensatna om bangin Reverend Michael Lian in State ID tawh kituakin kum 70 birthday ni ciang dong Pasian nasepna hun sungin minsiatna, mindaina le paubanna om het loin lungkimhuai takin pension hong lasak Topa Jesu min i phat hi. Nihna, 2024 Local Conference ah minister te pension kum ding ki-update kik a, Senior Pastor Reverend Michael Lian kum 70 pension khit a kipan full time Pasian nasemte khempeuh pension kum pen i tenna state kumpi ciapteh pension kum tawh kituakin kum 65 zatsuak dingin kikipsak hi. Kum 65 cin birthday ni pen pawlpi panin sum le pahtawina, kizopna le zumvai tawh kisai kizopnate a khawl ni hi ding a, ahi zongin ah Pasian nasepna ahih leh a dam laiteng Pasian nasep ding a kipatna kalthak suanna hi ding hi. Hih tawh kisai-in ah Sia Michael pen nidangah i bylaw sungah kum 70 a i hih ahih manin ah amah pen kum 70 kha lai-in ah tu a kipanin ah Sia minister a cian lai thum teng pen kum 65 panin ah pension la ta ding hi cih tu kum local conference a thukhen tatna hi. Nambat thumna, minister pension hong late pen a birthday kha ciangin, a birthday kha ciang lian khasum a full in kisang lai ding hi. Lina, a birthday kha nipi tawpna pen pawlpi in service thupi tak, thupi thei penin kibawlsak ding a, thusa zong kivaihawmsak ding hi. Ngana, pawlpi ngeina om bangin i senior pastor Reverend Michael Lian kum 70 ciang dong minsiat puamsiat om lo pension hong la thei ahih manin pawlpi ngeina om bangin Apostolic UPCI in 10,000 kipia hi. Tuni-in ah 10,000 amah pawlpi in i thukhentatna om bangin ah 10,000 den ciangin ah lai-atpipa in ah hong piaksak ding hi. Gukna ah Apostolic UPCI Senior Pastor Reverend Michael Lian in ah 2011 panin ah September kha 29, 2024 ni ciang Pasian nasepna ah minsiat puamsiat om het loin pawlpi ngeina birthday kum 70 ni ciang dong hong zawhpih manin Topa tungah lungdamna lianpi i ko hi. Sagihna ah tuni September kha 29, 2024 ni a kipanin ah tu laitak minister-te kilawhna pen khatna ah senior pastor tu a kipan maw, mai kal a kipan suak ve. Tuni a kipanin ah senior pastor dingin ah Reverend Cin Za Suan hi ding hi. Khutbetna tawh muak ni, a hehpihna tawh hong dingto hen. Hehpihna tawh hong dinsak nadingin ah khutbetna tawh muak ni le. Nihna ah Associate Pastor Reverend Doctor Suan Za Khup. Hehpihna tawh hong ding hen. Thumna ah Assistant Pastor Reverend Cin Ton Thang hi ta ding hi. Amen. Na tu kik vua le lungdam ei. Ina tuni a kipanin ah siate i parking pen minister parking kici in ah hia tengah kikoih hi in ah, senior pastor parking cih bangin ah om ahih manin ah tuni a kipanin ah, vai khempeuh pawlkhat a kidap update suak ahih manin ah tuni a kipanin ah senior pastor pen Reverend Cin Za Suan hi ta ding hi. Bangbang ahi zongin ah siapipa pen Topa in ah tuni ciang hong zatsak in ah board sungah zong nasepna nuamsa in ah Khazia ban hong kalsuanpih in ah board te in zong ki-iplah mahmah a, ama hangin ah pawlpi kicidam in ah ki-itna kinei in ah a beisa den a a gengensa mah bangin ah, pawlpite hampha mahmah in ah a zi a tate zong hampha mahmah hi cih tua teng gen nuam hang. Mailamah siapipa Topan a mabanah hong kepsak henla, a Pasian nasepna pen pawlpi tawh kizopna, hih dana minister hihna panin ah a kizom lo bek hi a, Pasian nasepna khapu a makai a kipatna hi ding hi. Dena a gensa mah bangin ah you start again a cih pen a thaka, evangelist ahi zongin ah a thaka kipat nading ahih manin ah mailamah Topan mavanna le khansauna nupate tungah thupha hong piaksak ta hen. Lungdam. Sia Michael, hampha ka sa hi. Tuni in ah kei hi zaw leng ka ut phial hi. Ama kum ciang i dam tam, i dam kei tam Pasian in thei in cin. Kum 70 khawng a zi le ta, tu le ta tawh cidam takin ah hih bangin ah pawl le pite in ah, Pasian naseppite in ah pahtawi thei in ah, ngeinate hih banga amah in zui bek tham lo in ah Pasian nasem hong khang lai ding khempeuhte in etteh tak ahihna thupi ka sa a, taksa damin kha damin Topan mailamah zong a lamdang dang zasak semsem ning cih tua gen nuam hang. Kha le tuni in ah pahtawina lamah hong sam ning in ah khangnote sam masa ni in ah den ciangin amau ankuang lam khawngah tanupi a i zatte ahih manin ah khangno, hiah local khangno panin ah youth ministry panin ah amau i item hong zom henla tua khit ciangin ah Zomi UPCI in hong zom dingin, khangno teng pai toto vawle a lemah le. Tua khit tak ciangin ah, nupi WM te hi dingin ah Shalom pan, Bethel panin ah Harmon, Harmon pan pen amau a sum tangin hong pia khin in ah, hiah thusate zong kihap khin hi cih zong gen nuam hang. Tua khit tak ciangin ah, lai-atpi in ah aman hong, a nunung pen aman hong khup ding hi in ah, khangnote khutbetna tawh muak ziahziah nei le. Hehpihna tawh lungdam mahmah hi ko zong, khangnoten zong tuni pen tangthu a dingin ah a hoih, bang ei a, ni thupi mahmah hi a, siapa, Sia Michael le Nu Dim maw, hih lamah hehpihna tawh nong paisak masak ni un ah, khutbetna tawh muaksak vo. Hi a nawl ah maw, nong paisak nading un. Ko zong ka hih theih bangin ah gift te, ka hih theih sunsun uh kong pia ding vua. Tua khit ciang lasakna hi ding a, tua khit ciang, lasak khit ciang sianu le siapa hiah a lai ang dinsak un la maw. Group man khat zaih nin tua danin ah ka hun uh hong zang nung ei. Ina masa in ah hiah sianu le siapa pak bangin ah no suah den a kit den nadingin ah lahsakna in ah, sanggamnu Siam in hong piaksak le maw. Khutbetna tawh muaksak vo le. Tua ciang la i sanggampa Sang Bawi in piaksak le maw. Lungdam ei, tua ciang ban in ah, zahtakna lakna in ah, Zodial ahi zongin ah, sanggampa Piangno le Ngaibawi in ngoksak le uh maw. Lungdam mahmah hi. Tua ciangin ah khangnoten tangthu a dingin ah en zong hih theih bangin siapa i teh cin ah plate golpi khat ka na gol vua maw. Tua munah bang a min vawh ding hiam cin kikumkum in ah, ka na gel vua. Tua simna nei ning maw. Ka piak uh hi leh Soul Winner maw. Mangpau in Soul Winner, presented to Reverend Michael Lian. Lai Siangtho in gupna bucing a cih sawltakte gen ahi lungdamna thu, Pasian khat bek tua min in Jesu, mawh kisikkikna, mawh kimaisakna dinga Jesu min tawh kituiphumna, Kha Siangtho ngah kitelna, kamtuam pauna, hih thukhun hangsan takin na tangko a, Jesu adingin kha tampi na ngah hi. Tua bek hi lo, veilam le taklamah hoi loin citak takin tuni dong Jesu Pasian gam ading na dinkipna le khangnote adingin limpha nong lak manin hih Soul Winner pahtawina kong pia uh hi. Apostolic UPCI Youth Ministry, Bra Nang Tung Tuang Youth President, Bra Thawng Sian Deih Sang Youth Secretary. Tua pahtawina a pia hi ni. Khutbeng tawh muaksak un. Tua ka la sak sung un sianu le siapa na hehpihna tawh na din suaksak un maw. Hih tangah, pulpit tungah na din suaksak uh. Tawntung nuntakna lampi ah hong tonpih tawntung hi. Lungkhamna le mangbangna hong tuamcin laitakin a muanhuaina hong musak a, ka mangbang nawn kei. Topa in siate a thakin ah hong zasak semsem ta hen. Hih tangah hong dinsak vua le maw, ya sianu le siapa in ah laizangah. Lungdam mahmah ei, Topa'n thakin ah. Khangnote vaihawm siam peuhmah ei. Sia Michael le Nu Dim na gim phial uh zong hih tawh hong ding suak ding na hi vua leh. A ban a ban hong sam ning in ah Sunday School department pen Children Ministry ci ta hang in ah amau tung pan in ah a masa penpen piakna hong nei uh hen la, tua khit tak ciangin ah Women Ministry ten hong zom leh tua teng, tua tegel a sam phot ni ei. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Ko Sunday School, Children Ministry panin ah, siapa lungdampih mahmah ung ci. Siapa hangin ah Sunday School, Children Ministry te hih ciang a tung hi ci, tua siapa tungah lungdam lahna in ah ko Children Ministry panin ah gift a pia nuam hi ung ei. Women Ministry panin ah hong paito pah bo le. Tua khit tak ciangin ah, Zomi Zupi CI panin ah zomto ding hi hang. Kha lamah hangsan hi na maw taw, Pasian thu hangsan taka nung makaih a maw, pawlpite nung thupha nung pia thung nung etsakna lungdam ngiat ung ei maw, Nu Dim zong, Sia Michael a dingah a panpih ngiat maw, a dingin ah na hih manun ah hong pakta ngiat ung, lungdam ung ci hong gen nuam ung ei. Man zong deihtakin kizaih vo. Ua, mek cih tak a hong kimek hi. Pawlpi pana man zaihte na zaih mah hia, na ready den bo. Zomi Zupi CI kipawlna panin ah board a om thei khempeuh mah hong pai le uh cin hehpihna tawh Jesu min tawh hong sam ing ei. Board, Zomi Zupi CI EC board a om khempeuh mah, a om thei khempeuh mah. Tua khit ciangin ah amau teng kahto phot hen la. Sia Mai, Sia Joseph. Sia Kim Mang om lai maw taw, ok. Tua khit tak ciangin ah i vekin, ok. Ko teng, Sia Kim Mang zong man zaih phot din, tua sia hong pia ding pen Sia Kap sam vet se din ah, minister tung sam ning in ah. Ko teng uh man kizaih phot vawm thei teng ci zal ni ei. A khuan a zi khan la pak nung ei maw. Lungdam peuhmah ei, minister om thei khempeuh mah hong kahto vo hehpihna tawh. Minister om thei teng khempeuh mah, Pasian nasem, Pasian nasem ngei. Om thei teng khempeuh hong kahto un la. Sia Joseph in a simna hong neihsak hi la, tua khit tak ciang a Sia Kap in ah hong piaksak leh. Minister teng khempeuh mah hong kahto dih vo hehpihna tawh. Minister om thei zahzah. Lungdam ei le, Sia Joseph in simna hong neihsak hen la. Tua khit ciangin ah Sia Michael te a lai a dingsak nin maw. Hih teng tawh a met. dok ni in ah Sia Kap hong piaksak hen ah tua ciang man kizaih khawm leuleu ni le. Ale. Zomi United Pentecostal Church International. I motto, Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek, Efesa a lian 4 a neu 5. Pahtawina laipi, Jesu le a pawlpi a dingin mi citak le mi lawhcing mahmah Reverend Michael Lian, vei le takah pial lo, minsiatna om loin, pension kum cin ciang dong Pasian le a pawlpi ngeinate kalsuanna ah a pauban lo ci-in pahtawina laipi, Jesu Khrist minin Zomi United Pentecostal Church International kipawlna pan kong pia uh hi. Kipawlna aitang in ah Reverend Doctor Suan Za Khup, Pastor Joseph Dal Suan Thang, Secretary. Sia Michael te nupa a laizang a om la man kizaih zel ni maw. Nakpi takin lungdam ei le. Nu Dim tua ka tutna na tu. Nu Dim ka tutna na tu kal hen lai Sia Tuan Pu. Lai-atpi pa hi na, local a ding lai-atpi pa hi na, aman pawlpi vai a kipan in ah gen tuak ding teng khempeuh mah hong gen ding in ah, tua khit tak ciang Sia Tuan Pu hun a man khit tak ciangin ah la, hiah Zion nupite action tawh hong kizom to ding tua sungin ah, Sia Michael te in amau hong kithawi ding maw. Tua hi na Sia Tuan Pu khutbetna tawh muak ziahziah nei le. Hih tan ciang gualzawhpih Topa'n minthanna ngah ta hen. Hale tuni-in ah kei pawlpi lam panin ah, gen ding ahih leh, gen ni ci leng lai tampi tak at leng zong tampi tak mah, at theih ding ahi a. Kam in gen ni ci leng zong i hun kicing leh tampi tak, a kum a kha a nihte ah, thu i gen nop tampi tak om in ah, a yang tuni-in ah, hun tomno, kha sungin ah, i deih bulpi ahih leh zawh theih ding, Pasian sungah naseppih, Pasian gam a dingin ah hih bangin ah siampi citak Sia Michael, Reverend Michael Lian pen pawlpi dan le kalsuan dan tawh hih bangin ah vai a i neih theih manin ah, bangbang ahi zongin ah leitung ahih manin ah vanmi tawh a kizom i hih teh hangin ah leidan a i kalsuanna, pawlpi kalsuanna tungtawnin ah vai i gel loh phamawh, i hunte, kumte nite om ahih manin ah, tua hangin ah, i hun gelnate tungtawnin ah hih bangin ah hun a nei to hi hang cih, tua, i gen nuam a, tua tak ciangin ah, Pasian nasepna ah pahtawina ahih kei leh, a tuamtuam, hoihna tampi tak i gen nuam a, a yangin ah hih tuni-in ah i lungdampihna i ci ahi zongin, pahtawina ci ahi zongin ah, hihte pen leitung danin ah leidan ahih hangin, eite genna tawh, eite sakna tawh, eite vaihawmna tawh a kicing hi lo a, a kicing zaw ahih leh, a kalsuanpih ahih leh, a gualzawhpih ahih leh tunglam Pasian nasep ahih manin ah, tuni-in ah leidan in ah ci lehang i kipahtawi theihna ding tampi om lo in ah, Leitung mite i kipahtawi dan tuamtuam, nam tuamtuam, a style no tuamtuam cih bang dan in ah, i thupitsakna a nam tuamtuam in ah gel ni ci leng zong lei dan in ah kigel thei mah ding hi a. A hiang in ah tuni in ah Pasian nasepna ah gualzawhna ngahna pen lei dan in gel zaw lo in ah, tunglam pan a hong pai Pasian in ah na khempeuh a kicing takin ah hong sepsakna hi zaw ahih manin ah, eite in lei pahtawina lamah, leitung dante i, secular lamte i zat dan in ah zang zaw lo in ah, Pasian biakna tawh kituak zaw in ah, zang zaw ding hi hang cih ngaihsutna om mah bangin ah, hih bang dan in ah a thupi theithei in ah i bawlnopna om mah ding hi. A hiang in ah Pasian thu tawh a kituak thei dan in ah ci in ah i ngaihsutna hang in ah, thu tampi tak, i gelnop tampi tak, i vaihawmnop tampi tak, pawlpi in a sang pen dinmun, ahih kei leh a hoih pen dinmun in ah i gelnop tampi tak om hi. Eng tuate, i nutsiat tampi takte om in ah, a hi thei bangbang in ah, tuni in ah i lungdamna ahi zongin ah, i pahtawi nopna ahi zongin ah, hih banga pawlpi in i gelna pen theisiam in ah hong telsiam un ci in ah, a thu in ah gen masa nuam hi hang. Tua ahih tak ciangin ah den in ah, Upa Pan zong vai thupi a khal teng gen khin in ah, lai sungah zong za khin i hih manin ah, tuate gen beh nawn lo in ah, bangbang ahi zongin ah Pasian in ah hih bangin ah pawlpi hong dinsakna tungtawn in ah, ahih kei leh upna sungah Pasian nasepna tungtawn in ah 2021 ma sangsiah Kawlgam sungah ahi zongin ah ci ni, mun tuamtuam ah Pasian nasepnate ahih leh eite sut seng lo in ah gualzawhna tampi tak ahi zong, Pasian zatna tampi tak zong om ding, a kum a khate khawng sim ni ci leng tampi tak om ding. Ahi hangin ah pawlpi hisan mun tawh Apostolic UPCI tawh kiletna tungtawn in ah, nuam takin ah, dena i cih takin ah Pasian nasepna sungah galhang takin ah gualzo in ah a omnate hangin ah, pawlpi kilungdam mahmah a, a deuh diakin ah ama i gualzawhna ci ni ei, Pasian i gualzawhpihnate tungtawn in ah a deuh diakin ah a innkuanpih, a zi ahi zongin ah, a tate ahi zongin ah, panpihna le tawsawnnate hangin ah nakpi takin ah gualzawhna ngah ahihnate, innkuanpihte tungah, a zi le a tate tungah zong lungdamna a diakin ah, pawlpi min mah tawh i pulak nuam phapha hi. Bang hiam cih leh gualzawhna i cih pen Topa a hi a, a gualzawhpih innkuan, u le nau a tuamtuamte tungah nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang cih a gen nuam hi hang. Tua tak ciangin ah, thugen kawmkawm in ah i hun a nuam dingin ah, hehpihna tawh Board of Trustees a om thei teng a tungah hong kahto leu cin cih ut hang ei. In tuni pen i gen kawmkawm in hong pai leu cin ut hang ei. In tuni pen a pawlpi lam panin ah i hawmnop, i gelnop teng khempeuh mah a deuh diakin ah thu le late ahih leh, pai khat hi in ah nek le dawn zong kivaihawmna tungtawn in ah a lim mahmah ding a, kibawl ahihnate hangin ah Board of Trustees sung panin ah, upa thum teng bangin ah an a kihuan hi ngiat hi. Tua pen den ciangin ah hong pai theih vat kei ua leh, nih in pen inn nuai-ah an hong bawlsak hi cih zong tua gen nuam hang. Hih pawlpi ah board member, local board system ah mi 13 om in ah, sia teng li tawh 13 pha in ah, tua lo Board of Trustees mi kua pha hi. Tuate sungah tuni in ah a om thei teng ka sam a, pawlpi in ah dena i zaksa mah bangin ah, hih bangin ah hun i khen ni khat a om tak ciangin ah, thusa kikoihsak ding a, pawlpi panin ah sum dollar 10,000 kipia ding a, tua bang danin ah an nekna mipi a om thei teng kham dingin ah pawlpi in kibawlsak ding hi, kibawl ding hi cihna tungtawnin ah pawlpi sung pana gelnate le tuni-in ah bangci dih a, gengen ni ci leng tampi tak om hi teh napi-in ah i gen ei a dingin ah bangbang ahi zongin ah a tangzang thei pen le a lem thei pen in ah hih bang danin hih ni cih gelna tawh tuni-in ah hih taka letsong ci diam, Kawlte cih leh i piak theih, lungdampihna i piak theihte, i gawmkhopnate ahi zongin ah, pawlpi pan ahi zongin ah Board of Trustees a om thei tengin ah letsong piakna ci ni ei, piakna khat nei leng cih tua U Thang ei. Tua tak ciangin ah denin ah chairman pipa hun ukpa in ah a gen mah bangin ah hih sazian tawh kisai in ah nekna dawnna kipiakkhiatna ah bawng pen luang sagih maw? Bawng sagih kigo in ah, bawng sagih man hi in ah, keel ahih leh 16, pum luang 16 hi in ah, ak pen luang guk hi. Tua tak ciangin ah sumtang a kingah zah ahih leh 14,145 hi. Sut, puan sut, puan kisut nih, sut nih le khedap bulh khat. Cih bang danin ah pawlpi sung panin ah, eiteng sung panin ah piakkhiatna teng zong om hi. Tua ahih manin ah hih san mun ah sianu ahi zongin ah, siapa ahi zongin ah, pawlpi pana sum dollar 10,000 tawh a vekpi in ah san khat in ah sangsak ni in ah, ko hih taka Board of Trustees a om tengin ah a hi thei bangin ah hong pia nung. Den ciangin ah nek le dawn tawh kisai vaisaite i hong gelna danin ah a kuamah peuh in ah an kuang i um theihna dingin ah hanciam tek ni cih tua gen beh hang ei, lungdam ei. Pahtawina zom to lai vet ni in lai sap mah in ah Shalom UPCI panin ah hong hih hen la, tua khit tak ciangin ah Bethel UPC panin ah tua hong kizom le khutbetna tawh muak ziahziah nei leh. Aw, hong simsak in cin sim ni ngei leh. Shalom United Pentecostal Church International. In honoring your retirement, we present this appreciation plaque to Reverend Michael Lian. We recognize your faithful and dedicated ministry and your humble service to the Church of our Lord Jesus Christ. We greatly honor you for answering the call of God to serve Him all these years and appreciate your retirement. May God continue to bless and watch over you. September 29, 2024. Reverend Kam Khan Kap, Pastor, Pa Ning Za Dong, Secretary. Bethel UPC panin ah. Siapa in hong simsak in cin hong simzal ning ei leh. Plaque sim masa ni. Bethel United Pentecostal Church. Lungdampihna, Reverend Michael Lian, Topa lenggah huanah na hatna, na pilna le neih le lam tawh citaktakin na nasepna Khazih le pawlpi ading kum 40 sung minsiatna om lo, na pian kum 70 dong, nupa kiten zawh kum 36 ciang dong, Topa in hong damkhawmsak, na pawlpi hong lungdampih, hong damkhawmsakna, pawlpi hong lungdampih in pahtawina kong pia uh hi. Pawlpi tangin Reverend Suan Go Cin, Senior Pastor, a khat zong sim ning in ah. Bethel United Pentecostal Church Tulsa, Sia Michael lungdampihna ci hi. Amen. A samkim dingin a kilamen ing in ah, ka sap khak loh zenzen om a leh, kigen ngam leng hoih inteh. In a vekin a samkim dingin kilamen ing. Tu in ah Zion nupite action, khut le khe tawh Pasian min phat hun hi ding a, hih hun sungin ah, siapa, Sia Michael zong a kithawi hun sung hi hen la, amah tawh a kithuah ding khempeuh a kithawi hun hi hen la, tua khit tak ciangin ah, nakpi taka thupha piakna ding nih om in ah, tua tuni a, i lai ip hihte tawh kisai in ah, den ciangin ah aman hong sam in cin, sanggampa Sut No le sanggampa Muan Lian amau hi hong ding in cin, tua tengah i prayer request te koih ding in ah, tua khit ciang kua thu ngetsak masa zaw ding hiam, thu nget ding nam nih pen mipi thupha piakna, thupha hong ngetsakna le den a panmun thak ahi senior pastor, associate le assistant pastor tawh kisai zong thungetna aman hong makaih ding in ah, a bulletin a om dan hong gen suak ning in ah, ama thungetna tawh ankuang a ding thupha piakna tawh i hunte a khak suak ding hi hang. Hihte bel mel hoih ei, siam in teh, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai. Pai mai nung aw. Hong lut, hong hi, hi takte kong lut le ni maw. Lan tak tak ciang na. Hi dan nung. Oh, hi mat. Den te kong pai, pai, pai pok ve nia maw. Nang la ve le maw, pai o. Bangmah lo panin kipan khia a, beidonna hangin khitui luang zel mah leh, Huai Topa, muantak le beltak nang na hi. Bangmah lo panin i pankhia a, beidonna hangin khitui luang zel mah leh, hih ciang dong hong tonpih, hong makai Topa, muantak le beltak nang na hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah zong Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. Mudah le simmawh in ka om a, kamsiatna phungpi bangin hong kimu zong, Topa nang ka kiangah nong ompih den a, na vangliatna tawh nong tuam hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah zong Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. Ka leitung pumpi na thei lo hi in, haksat gentheihnate thuak ngei lo hi leng, Topa hong itnate ka phawk thei kei ding. Ka telsiam ta thuakna sung pan, ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah zong Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. Thupha hong pia kha bek a nui hi leng, bulin kunin ka nunna mual liam ta ding. Ahi zong ka kha in nang hong nei khin Topa. Halleluiah, ka lungdam hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah zong Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. I vekpi in dingto ding hi hang. I vekpi in dingto ding a, Reverend Michael Lian le amah tawh kithuahpih kha nasemte hong lut in ah, kha nasepna, Pasian thupha piaknate a kipan hong neihto theihna ding khutbetna tawh muak siahsiah ding hi hang. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mi khempeuhte thupha pia dingin Jesu min tawh biakinn sung hong lut ta hi ung. Lai Siangtho kong cih ciang na vekpi in ah nong dawng ziahziah un. Late nambat 100, tang 1-na pan tang 5-na, gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Lungdamna tawh Topa na sem un. Ama omna ah lasa khawm in hong pai un. Topa pen Pasian ahihna thei un. Eite hong bawlpa in amah hi a, eite in ama ahi hi. Eite in ama mite i hi a, ama gankhahna sungah om tuute i hi hi. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Bang hang hiam cih leh i Topa hoih hi. Ama itna kipin kho tawntung a, ama thumanna a khang a khangin kip hi. Ka laidal. Pai unla. A nga khat kia le zong, a nuai dong maw. Tuni-in Topa hong sawlna mah bangin Israel gamah ka va pai uh a, Israel thupha pen Zo gamah khin in cin Topa'n hong sawl a, kum 10-na tak ciangin ah 18 kum takte ka tapa pa Joseph le ka tanu Janet Thang Sian Nem tawh Jerusalem khualaizang Zion mual tungah hih bang danin ah thupha hong khin ka hi uh hi. Tua thuphate pen tuni-in ah a diakin lai tawh hong pai mi khempeuhte tungah tuni-a Jesu min tawh ka lak uh gam khempeuh, mun khempeuh a minthang tengah ka va pai uh a, tu laitakah Topa in ah thupha hong lasak in ah, tua ciang thupha hong khinsak hi. Thupha hong khinsak bek tham loin a kimtakin ah Israel gam panin ah a leitang themna leng hong la in ah America gam sung hong tung ka hi uh hi. Pasian in ah Israel-te thupha ka pia a, ka teeltuamte, ka sehtuam le mimci tangci banga ka khiahte ahi a, minam khempeuh sung panin ah ka tawisan mahmahte, mitnauta bang ka kep, thupha ka piakte ahi ci hi. Tua mah bangin Zomite a nihna Topa'n hong teelin, Zomi bup in ah Thupha ngah theihna, thupha khin theihna khuan Topa nong piak bek tham loin Zion panin ah na khua mi Jesu min thuphate Zogam ah kong khin vua. Tuni laitak hong pai mi khempeuhte tungah Jesu min tawh thupha kong pia ngiat hi. Israel mite a piak pilna, siamna, cimnate le hauhna, vangliatnate zongin minthanna, gualzawhna, tungtuanna, minletna, Kha Siangtho hanga gualzawhna, nasepna, vangliatna khempeuh na khua mi Jesu min tawh Zion panin ah Zogam ah hong khinin tuni hong pai mi khempeuhte Jesu min tawh thupha kong pia uh hi. Israel mite a luah thei lo uh, a san thei lo uh, theikhial a, a thah uh Jesu Pasian Messiah ahihna thupha ahi zongin leitung thupha, vantung thupha, hauhna khempeuh Zion panin na khua mi Jesu min tawh khinin tuni hong pai mi khempeuhte Jesu min tawh thupha kong pia uh hi. Israel ten kha lamah hong makaih thei lo ahih manin hih thuman thutak Kha Siangtho tawntung nuntakna le Zomite hong teelna tawh kizui-in Jesu min tawh kipsak in ah Jesu in Pasian ahihna le Pasian vangliatna tawh ukzawhna, siangtho na pahtawina tang henla tuni-in hih Topa thusim Israel mite a san thei lo thuphate na khua mi Jesu min tawh thupha kong pia hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian le Israel Pasian khat bek ahihna thu le Jesu Pasian ahihna thu khanggui kizom paisuakin le kumpi nam, siampi nam, sini nam le thukhen mang nam le leitung vai vanpi nam, nam lianpi le Pasian namteel, Pasian thupha namkimte Zion panin ah na khua mi Jesu min tawh tengin thupha kong pia uh hi. Pasian takpi min bangin hong piangin, hong pai-in leitung mun khempeuh adingin nuntakna hong pia, hong pia-in si-in kiguin thokik a, Pentecost in Kha Siangtho vangliatna tawh hong kum kik hi. Hong kibua Kha Siangtho vangliatna le Zomi Khristiante le Zomite dingin na khua mi Jesu min tawh Zion panin ah thupha kong pia hi. Pasian Kha Siangtho nam sagih a kici Tuuno vangliatna sisan tawh a kisawp siang Zomi nam puante ahi zongin biakna puan dingin hih Zodialte a kipan Topan siam biakna puan dingin hong sansaknate kipsakin tunin Zomite a dingin ah biakna piakna dingin le Pasian vangliatna a kilatna dingin Zomi nam puan, Zomi nam tawh a kisai puan khempeuh Jesu min tawh note tungah kipsakin thupha kong pia hi. Hih leitung thupha namkimte hauhna, pilna, siamna, vangliatna, gualzawhna, matuzawhna, kha lamah pilna, kha lamah nuntakna thak tawh le pianthakna diktak mai, Pentecost vangliatnate khempeuh kei hih laitakah a ding mi Reverend Michael in ah Topa nong sawlna mah bangin ah leitung mite nam sagih Kha Siangtho vangliatna tawh kituakin ah na khua mi Jesu min tawh note khempeuh thupha kong pia hi. Tuni-in ah Halleluiah sagih vei i awng dia a hiang tutalki hong tum khit takteh Halleluiah ci zel ding a sagih vei awng ding. Lante taklamah Halleluiah cite vantung san suk zel ni maw? Gamlak Vakna lian 10 a neu 7 pan 9 ciang. Aaron le a tate adingin a khang a khangin nop ni, biakpiak ni, lungdam koh ni-in pengkul aw tawh lungdamna na ko ding uh hi. Pasian mai-ah pengkul tumna nei ni. pawi laite uh Topa kiang lamah deihtakin na lungsim khempeuh tawh na ap unla, tunin Topa kiang ken thupha piakna apna hong nei dih a, tua khit tak ciang laite hih laitakah Israel te i biakna puan a thungetnute biakna piak takte a silh ngiat le a nuai-ah Zomite i puai laisan puan laisan tawh tunin thupha dawhna nei inah tu sungah hong khia dih uh teh. Tun i vekpi in thungetna nei diang. Na khut an tawi tak Topa kiang apna nei ung. Halleluiah, amen. Topa, ka lungdam hi. Topa, nangma nasepna, na gualzawhnate a lamdang takin Topa, leitung vantuan thunei Topa nangmah hi a, Israel thuphate Zom gamah khim bek tham lo, hih Zomite na tate tuninah pilna siamna hauhna ahi zongin amau i lunggulhna a at mah bangin Topa, hih sungah nangmah nasepna, na gualzawhna, na hoihna Topa hong mun in, Kha Siangtho in Topa thu hong piaksak ta in. Tunin a tawi sung uah Topa lunggulh bang ngei in. Halleluiah, amaute lungsang tawng cungah Topa Pasian a hauhnate, pilnate, mavanna, daupaina, gualzawhna, matuzawnate, upna lamah Kha Siangtho vangliatna, upna gui paipih Topa, hih sawltakte upna pia kip dih ahi zongin Kha Siangtho vangliatna tawh Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Tunin na tate tungah nangma nasepna, na gualzawhnate a thak ka muh theih nadingin Topa, tuni-a kote mawltaka nasepna nangmah hong kihel inla, tuni-a laitak mimalte in Topa thupha dawh in, Topa Pasian aw, ak tawh thupha dawh ahi zongin, sum le pai tawh thupha dawh ahi zongin, keel tawh thupha dawhnate ahi zongin, bawng tawh thupha dawhnate ahi zong, Topa, puansilh nilten tawh ahi zongin, plate pia tawh ahi zongin, Topa hong paipih mi khempeuhte tungah a zah tampi in ama lunggulhna uh pawlpi pom zong ahi zongin, mimal ahi zongin, Topa, mi numei pasal naupangte tungah leitung vangliatna, pilna, siamna, thupha namkim tawh Topa tuni-in ah thupha nong piaksak dingin Jesu min tawh thupha ka pia hi. A laite tungah a gil bang ngei a Topa nong tangtungsak dingin, vanglian le bawlna kuam Jesu a si a thokik a nuntakna hong pia kote dia Topa thupha namkim tawh Aaron suan, halleluiah, Topa siampi, Topa Pasian aw, siampi nam lian hong teel na ta in ah hih laitakah pawlpi mite mimal khempeuh ding Jesu min tawh a thuphate uh Jesu min tawh kipsakin thupha ka pia ngiat hi. A lamdangin Topa na tate guak ciahsak lo ding na hih man na tate tungah ama lunggulh bang ngei a thupha nong piak ding deih kawmin sian manpha tawh hong lei nai kuam Jesu na min siangtho suang na hehpihna ngen lungdam thu kong ko hi. Laite hong khia unla, tu ciangin ah ko tu sungah halleluiah Jesu min tawh cici mai ding ung ei. Khat, nih, thum. Halleluiah, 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 halleluiah. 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 unla, lan teng hoihtakin nong khepsak unla, nong tengsak unla. Ma la no ciang la tu ciang na tuni na maban dia hia siate thupha piakna ci diam aw, i nei dia, amaute Topa gualzawhna thupi tak a ngah theih nadingin bek tham loin a tute tung ci, tu cing siam a, a senior ahi zong, associate zongin, assistant ahi zong te in ah Topa zia tawh Topa in ah tu hong cin theih dingin Topa kiang thungetna nei ding hi hang. Tua man tuni in ah lante a banban na nong ciahpih sak lo kei ciang ka ding suak ding a. Tu zong, tu hong pe nuam la mah le. Tua man tuni in ah Pentecostal pawlpi ka cih pen nam pawlpi lo hi, beh pawlpi lo hi, khua pawlpi zong hi lo hi. Tua man tuni in ah hih laitak ah a lamdang mahmah in Topa nasepna, hih a pawlpi sung mahmah zong a unau meltheih kipawlna hi lo a, sawltakte upna, Pentecost na Kha Siangtho a ngahte kipawlkhopna pen United Pentecostal pawlpi kici hi. Tua in tu laitak nasem dingin hih laitak ah leitung danin ci ning ci leng, leitung dan a i kalsuan pia le pawlpi a kisia zel ahi a, Pasian dan a kalsuan theihna ding zongin, Pasian zia tawh kalsuan theihna ding zongin, Topa ni siate, Sia Khup, Sia Thang ahi zong, Sia Suan ahi zong, nasia takin hong zatsak theihna dingin thungetna, apna nei ding hi hang. Note zong deihtak ciang amau a tung hong pai la, mipi hong ding kik unla, na khut uh hih lamah hong nga unla, hong lam unla, thungetsakna nei ding hi hang. Tuni in Pasian Kha Siangtho amaute hong zang ding a. Tu laitakin leitung pen siat cih takin sia hi ka ci a, leitung a sia loin leimite sia in ah, den a kong gen pan mah bang a, pastor thugen siam tampi tak om, kha nasem thugen siam tak, den a lawmnu bang pen thusuakte in ah kitatna ding cih khawng amah a cih ekek zong, thusuak man lo khawng zong a nawknawk ahi mah hong kithei lo ve. Kamsang khempeuh muan ding zong lo hi. Den a ka ci a pastor khempeuh zong Zo, sia Zo pastor tam mahmah hi. Thugen siam mahmah tun online khawngte, no laka omte sangin, pavai danin UPC te sangin AG te thugen siam zaw ci bang dana thugen siam tampi tak om hi. Tute pen sia Zo peuh hi lel thei lel hi. Nuntakna taktak a nei lo. Bawtte zong hih laitak hong paite tuni laitakah i siapipa ci mai na Sia Kap zong Zomi Kawlgam mite a dia coordinator khat hi. Amah zong Pasian Kha Siangtho pilna kisam hi. Kha Siangtho makaihna kisam hi. Pawlpite Kha Siangtho makaihna om nawn lo takte pawlpi a kisia hi. Pawlpi a kisiatna tampi tak pen sia uh luatna, makai uh luatna peuh tawh a kisia hi. Tute sungah, tute pen Sia Zo pawlpite hi lel ahi hi. Sia Zo ka cih tak ciang na sem thei mah uh e, pil peuhmah e. Eite sang zong manlang zaw maw. Leitung gam peuh a thangta hi. A yang tuni laitakah Sia Suan ahi zongin, Sia Thang ahi zongin, Sia Khup ahi zong, i zamin, i senior ahi zong, associate ahi zongin, assistant ahi zong, tute in thuhna a sem lua hi lo hi. Pasian Kha Siangtho deihna mah a kalsuan ngiat dih leh pawlpi tuak pen hong cidam mahmah dih. Halleluiah. Khanlawhna nasia tak om dih a. Hih pawlpi pen leitung mun khempeuh ah kha hong kisim ziahziah dih. Bang hang? Hih i makai siate in hoihtaka Pasian na hong sep a, Kha Siangtho deihna bang hong kalsuan a ka leh Pasian Kha Siangtho deihna a deih lo khat beek om lo. Tute a ding tunin thungetsakna nei ngiat dih hang. Tua man kei bel ahih leh a sakhuai dih khawng ka pan hun zong tampi tak om lel dih hi. Bangbang ta tun nong pai mimal khempeuhte kong uh zah ka lungdam hi. Na gilkial na dangtak duh kideih lo ahih manin ah pawlpite in inn nuai ah a lim nono hong vak dih man hih thu, thupha pia thu i ngetsak khit tak ciangin ah ken i an nek a nek in zom vakin tute zong a dam sansan nading, an nete zong tampi, tampi a lang a hap khawng a nek in zong laitak om lai ding maw. Tute khawng deihta Topa thupha pia dih hang a, tuni a an nek tui dawn pen tuni in ah i telezia Pawlpite thupha dawhna ci ni ngei tu tungah bawng go in sa an nam kim hong meh dam kim pia dih hi. Tunin an tangmal na leng Topan thupha hong piaksak dih hi. Halleluiah. En ne leng Topan thupha hong piaksak dih hi. Tunin nong tawi uh nate nguai ken zing takte hi leuleu le ut vengoi vang dai ka. No sum hong piapia din mate. Ci dan bel om tuan khol kei va kei na. Pasian hong piak a nuam a sa lel kai ve. Tuni a, Sia Tuan Pu bang tun, sia, si bang te hi leuleu bang Sia Tuan Pu thu gensak dih. A ka gen dih tampi tak om sia te maw. I si tampi tak ko gen ziahziah mai tiang e. Tuni nong pai mimalte khempeuhte kiangah lungdam mahmah ei maw. Topan a lamdang takin thupha hong pia tham loin no hih laitaka thupha a la dia hong pai ngiate pen mi hampha hi uh teh. Ka pauna ka kei hong mukte te pen mi thupha ngahte cih mah kei bang liau a nong muh khatveina zong pawlkhat om dih. A hampha mahmah na mit uh hampha hi ve. Thungetna ni ci amau hong khuk din mah hen lai siate. Jesu min tawh thupha pia dih hiang. Zum thu ahi zongin zupi sei tawh kizopnate zong Saja Satan pen tun ko mai bang hun takte ko zum ah pai din maw? Siate kiang dih takah amah Sia Suan tun kei tunga lai hong tung khempeuh amah tung tung ta dih a. Angvanna, bang hia, Pasian i nasepna tuni-in ah amaute thum tu laitakin ah a ding dih hong hi a. Tuni-in a senior pastor zong, associate zong, bang hia, assistant a vekpi a Topan ei muhna bel a tu a makai diak i lubawk bang kihuan hang a makai diak bang tu tun bang Sia Khup bang pen makaipi hi mawk in maw. Amah na khempeuh tuni-in ah hih laibu na leng ken ka cimtak khit tak lamah a kan ngaihsut a, a ngihsak in ka lungdam mahmah. Pawlpite tungah ka lungdam ko dih tawm kha hong gen lai-in ah a khuk zong uh na ta leh thupha ngah le ding cin. Tuni-in ah, an nek tui dawn sum le pai tampi takte hong zatpih in. Tuni-in ah pawlpi mite khempeuh, nupite, ngaknu tangvalte, bawte, kei tungah mawhna nong uh ua le zong nan nek uh tawh mai ziau dih. Halleluiah. Ken maisak ziau dih ka. Nong etkhialh zong om thei khan cin maw. Thupi nong sak loh zong om kha thei dih. A yang note thupi sak luat dih zong a thupi loin Topa tawh i kizopnate a man taka i om theihna ding tunin hihte sathau siangtho zutin thupha pia ngiat ding ahi. Halleluiah. Halleluiah, ka lungdam hi Topa. Sia Suan Jesu min tawh a thakin sathau siangtho ka zut hi. A pilna, siamna, cimna, kha lam a thah semsemna, Topa mavan daupaina, a estimation siamna, kha lam a Topa thah semsemna, tucinna Topa a liam a nate, a le mite kibang a Topa cing thei a, mite lungkimsak uh la, nangma lungkimna tawh na semin thupha nong piaksak Jesu min tawh thupha pia ing. La Topa Sia Thang Zo sathau zut ing ei. Topa aw, tunin tucingte lakah Topa tucing ahi. Nangman Topa pilna, siamna, cimna, lungsim siangtho, Topa lungnemna, lungluatna, thuakzona, Kha Siangtho vangliatna, na tate thupha piak nehpih nong ngen hi. Na tate tawh nangma nasepna lianpi hong tung dingin Topa tua kipan zang semsem a, Kha Siangtho vangliatna tawh thupha piaksak in. Sia Suan Khup zong Topa tuni sathau siangtho zut ing. Awle, a zi a tate tawh Topa a kim hun, a kim kum le hun mahmah uh. Tua bek tham lo Topa, kha nasepna Topa zo semsem a, tute cinna, mite deidan het lo, ki-itna, kilemna, kithutuahna, Pasian deihna ban ka Topa kalsuanpih a. Halleluiah, Topa Kha Siangtho vangliatna, Topa Kha Siangtho vangliatna, Pentecost vangliatna kisam ung. Pentecost vangliatna kisam ung, a tung na tate tungah nangma nasem lianpi teng tung dingin thupha tawh na tate nong makaihsak a. Halleluiah, halleluiah, Topa Jesu, na minthannate, na gualzawhnate mu ding le Kha Siangtho vangliatna tawh na tate hong makaihsak in. Hih siate, hih Topa nuntaknate, a zi a tate mah thupha hong piaksak inla, naupangte zong Topa thasak a, awle Topa a innkuan sungah a zi zong, a tate zong tawh Topa hoih taka nangma na semkhawm tuah thei a, tha kipia tuah Topa, mipi le Topa khamangthangte, a nasate, a dakkap lungleng khuangaite, haksatna tong tuakte, pawlpi lamah thahat lote, upna lamah thahat lote, upna lamah active nai lote a kipan a lamdang takin Topa Pasian hih na tate hangin ah Topa pawlpi cidam, pawlpi nuamsa, Pawlpi a biakpiakna Kha Siangtho hong kezel a, na tate nuntakna Topa nangman a khut a khe a ka mamuh ka nuntaknate nong zatsak ngiat in Jesu na min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Tuni hi Apostle Topa pen, UPCI pen nangmah i sathau nih pawlpi suak hen la, hih na tate mahmah Topa nangman tua kote leitung dan a sathau ka nilh uh Kha Siangtho sathau nuna suak a thupha nong piaksak nung ualuapi nang deih in, na kuam Jesu na min siangtho suang na hehpihna ngen a thak na khut ah kong ap hi. Topa ka lungdam. Tunin pawlpite in Topa Pasian aw, nangmah hong zahtakna le nangmah tungah Topa Pasian aw, halleluiah, kei kum 70 birthday nasak hong bawlsak bek tham loin, leidan in Topa zum tawh kisai zong Topa, pastor sepna tawh kisai zong hih pawlpite i Topa Pasian aw, letna om nawn lo ka hih manin, na tate hih biakpiakna siangtho tak hong sang a, ka nek ka dawn hong bawlte a kipan pawlpi sung mahmah thupha nong piaksak na hehpihna kong ngen hi. A nek a dawnte khempeuh taksa lamah kha lamah cidamna suak hen la, tunin Topa na tate hong pai mimal khempeuh a diaka Topa tuni a nong hehpihna Topa ka phawk mahmah. Awle tanglai pekin Topa, tuma kum 20 kum 30 lai pekin hih bang dan thupha piakna thupha dawhna ka neihna tawh Topa America gam tun theih nading mahmah na leng thupha ka dawhna tawh Topa tunin a banban Topa nong zomsak lai pen lungdam thu kong ko hi. Na tate tungah Topa tunin ka hunte a kipat pan tawp dong bangmah nong khak nong kaina buaina om lo cidam takin Topa nong zawhsakna tung lungdam ko in. Tuciang ka ciau cong cidam taka Topa inn lam inn lum lo lum zuan dih in mawtaw na hek suk hek na tua kipanin tuahsiatna khempeuh Topa samsiatna khempeuh thupha tawh hong heisak bek tham loin ka nek ka dawn dihte uh zong nangman kote cidamna thahatna khamuanna an suak dih in thupha nong piaksak dih kawmin hun khempeuh zo in ka nate sung vah Topa nangman hih ante tungah thupha hong piaksak lai in. I Topa Jesu Pasian hong itna, Kha Siangtho nopsakna kipawlna, lungnemna, lungdam thuakzawhna, migitna, diktatnate in upna innkuanpihte le eite khempeuhte tungah leitungah bei dongin Nazareth khuami Jesu min a thakin hong um den ta hen. Lungdam ei le, gilvah takin a nu neksak vo. Lungdam ei le, a thakin. Halleluiah. Tuak sung ning ei.